Tunga i hanga lelea pureanga Australia o kumalava i ki mau whakamafola hanga tonu atu a e to u wharearea o i wanoa ua wha. We are broadcasting the parliamentary deliberations for 2024 with the compliments of the Australian government. Memang Chef Nadia. Honorable Abali Huik, kat kita kamata kiroto iki. Kake ke oi hok mi pafare. Tabu ik chef raria. Tabu ik premia ma hoiki minister neti. Tabu hoiki favong oi hoik no bere nefio. Tabu hoik favong oi kagai. Ka tage fa hokon logi oi fare ki he. Ahoni tusite ho loki oi peleri. Wono wonima. Ik sia oi fararia. Ik paremia. Kowen. Ik toon paremia. Ik mistaki muri me kautau nefio. Ik mista ko nga we fonwa me ngai kolof ga natula. Ik mista tanak panga humai mo tute. Ik mista fevradorgi me fakalkalak voor economica. Ik mista tak mamadaba mo lao. Ik mista kinga i business ebranga polisi tamadefi me frafokfa. Ik mista mo ui. Ik mista ngowe me toko ni me watata. Ik mista ki nga falot fonua. Ik no bere vai. Ik no bere tu vano. Ik no bere fohe. Ik no bere tu afitu. Ik no bere tu la kepa. Ik no bere tu angana. Ik no bere nuku. Isalin hai nesplinis carnival fotofiri.
te vita whatawhi puloka, Sias of Agiwa Hatholau Savaren, Tulsi Irente, Johnny Kuratan Vaya Tayon, 17 Tomoa, Vivosalai to Life Taka, More Tunuku, Sami Kuita Vaipulu, Viemos que lado, Patau me fihui. Segundo e vrouw moa. Ik in staat aan het bang hoe mij mooi doet hè. Ik no pretu la kepa. Ik zou het hangen tariui. Koe pok yok mau heni ku ki hoka te pok ting dang ek no pre nuku. Ki hoka tu ba moe pok ki a watau me fihui. Ngadang tariui ek se malobito. Fatap kia whio e taha mai, i o tau rototonga. Tapa mo e nea whio, tama tui tupa wono, ka mai taini kuini, na naspau. Tapat ki he tama pinis kauni, tupa tau karanga. Tapat ki he parimea ka umaho i knista kapneti. Tapa mo i whafonga ka nopere. Tapat mo i whafonga kai. Mau mo lama di dede pampogin hoek. Koe tau astita ki he au ni whatonton at pe he karake whatatau ki he ngahi whiririu aki na area ai. Ane awhi, pe pe whoki ki he ngahi ririu o kore mahi pore anga whikawaka pa moe nau asnita la whaanganga. Kei te lahi pe tau ngā weho ik. Whatatau ki tau asnita. Kei pes pe whae tau ngā we. O kuat ke tau kamata he asnita. Mui mui pe ai ki he ngatahanga tau aho ngā we ahoni. Ai tau whok mai pe ki he la whaanganga whika taha whitu wafi wa wha. Ai nei whatontono. I e whotu a e pare mea neafi. A whamanata te peko ngai lau kou whahu mai me tau ko si, kuririu i he tau ni ke wafe wa nima, i ono whahu ko ni lau. Ta hokat pe me whi mea ke neafi. Ek ton paramia, mea mai. Tapo whetu na sea, Whatawho ki e parimia pepehe ki tampilnisi, ka mai hoi ki kabineti. Whatawho ki he hoi nopere, pepehe ki he hoi whawhunga kakai. Sia koe, tuape matuani koe hui koe mea ko tau ausia a neafi, i he tau tālanga, i he tuonga o ngahi lao koe nipa moeanga hano whakahu mai moe, whai o ngahi malanga. Pea koe ni ne whai pe po tala noa mo e kwale mia. Po ku mautui koe mea to ton pe ke whai ke kore atu o hange pe koe na kore atu a neafi. Ke tuku mai mua haki taimi. Ke ki toloi mai pe. Ke maua o whao si mai ai ngawe koe na whai he puianga koe ki mua i he anga e mau wakai ki hangahi tono no e ngawe na whai ki he lao koe ni. O koe kore atu he pongpongi ni sea, ke he laa koe ni whikaua, e te whapointaha. Ko hi koe mea koe ni ku kamata mea at kei e kipare mea nea whipea mau pōpō ki ai. O mau tui pe to ton pe ke mau toi ki whoki pe. O whai hato e sio tu o ua ki he laa koe ni, pe to whafoki mai pe i he wiki kaha o. Malo se.
Ora itu Premier. Vatanima. Tamoe feito nexia, tamoe klinisi ek Premier. Kamai hoi ki e farin. O fifa mara tu pe aku ke tohon Premier ek sia. Ko ngai ngau ko ni ko ia na ni fai mai. Tok fau mai mo tuan. Ai u lao ko ni. Ka pau nei ka ke mau. Nei ton ke tala mai pe ki mu. Kai lawa fai ha. Ha to ngau ki ai sia. Ka wang e fai ke ko ia na sia. Ko tok fa mon mai pe gu ko sia. Ka ko ngau nei fai mai. Pa ka re me kai ke mau ne os fai ka to fa tongi a komiti. Pe moi attenzione ale ka ku pe ni ya ko kai mau ko fe wi sia ko ia na sia I ko mitla ko unga win na fai me mai ke anaf o fa hu mai ke fa den ko ni ta mai mai no pesa mai no kateo ni fa malala nei ko na so mai beni ki komit lao po na sia ko manatu I atala fatongia ki komiti lao ya sia ko mau ka ma to kalama ko yang no foto nga o lao ko talanga hi lao fa fuk me ki ko me pe ko sia fa me mai me ngai lao pe ni o ko tu o ki o lunga o lea I to no mo mata mama I la ko na mau hanga waka I ka mana tu pe sia ko mau waka I pe ma to I ngai me ko ni po asle pe I tu ni ko komiti la ko waka I pe kala ma ko no foto nga ko whakarea o ku tau o ko ki whahatau ti pe ti he komiti la ke ma o mai ha mau ngai point ke ma o ku halai ko mama to ia waka I pa fok mai pe ki he ni ki fai talanga fa to no atse ko faton tonu ko fatongia ko komita o ku ai ti pe e fe paki mo halao pe o fe paki mo ko listu tone o ko faton tonu ko ke fa tau ti pe he komiti lao ko ti pe ni to kon pare ko faton tonu ko fe paki mo halao kau a ko mi pa o komiti ko me ia attenzione are ke ni tala mai pe fe paki mo halao ko e ke pe ko ha do fare tolu e ton Premier mo kata ki me pila ko tau asnitate tau no foi o ki fa tu ton hia heni mo on pese komiti lao ne fa hoko ne fa togia fa moni ripoti fa humai la fa nga neongo ko e taimi ko na fa hoko ngau ki lao ko ni e komiti lao ko e fituna e ton Premier na se komiti ko ya pe ko ni ki te fa foki pe ko hi ko e loto ya e pure anga aho te tau fa papa I homo tutuni fa foki asnita ko ni ki mo tok fa foki mai hiri ha mo fa re I lao o hange ko mo mau I ahoni o ki ki lo to ke ta to foki o ti pe ti me ko ni ho ki ko o ki ha ngau e fa re ki ni te fa ton mo ngau ko os fa hoko ko ni ko ko me pure hange fa foki lao ki te ya me ki ta ti pe ti hen ho ka ta ho ki asnita fika wa fa po ni wa na whanga whika wa ono wa whiwa wha, na whanga whapekia ke ngā hia wha mamahi aki. Ai whetu taki wha elektronika. Koe la koe nina tau o si mea pekia ane awhi. Koe ni te whawhok mai ahon. E toan pai mia. Mara sea koe lao koe ni ku whahu mai koe ni whika wa ono. Koe lao pea ke whapekia aia koe lao ki he ngahi hia o whakamamahi ake whetu taki mo interneti. Ai pe ko Electronic Communication Abuse Bill. Nai whaupe whoke ki konga lao e koe nisea he taimi nai whie mau ia ai ke ngawe ake koe heke ngahi paupalema. Nai haa mai au fuwhie mau ha kupui lao. Ke ni hanga o whai hawhakatontono o ngahi mea ko mau. Pena e tupu hono whau ona o e lao ia koe ni. Me he lao to tonu pe ia I he taimi ko ia ko Computer Crimes Bill o I wanoa pe ko lao ki he whai hia I computer. Ka koe ni ko ia I lao fo o ia
ko teu ke hu mai ki ho fale sea I hono fo o e lao ko ia ki he lao ki he ngahi hia computer o e wanoa ua wha pe ko ia o mai ai whatonton e koe ni ke tamate I lewa e lao ko ia e ko hono lau maari ona o toi whakakau pe ia I he lao fo o koe ni o mai e ko hiko e lao koe na whau pe ia I he kupu taha walu o e lao ko ia ki he computer pa koe o mai e lao koe ni ke fotu atu ia ki ho whale ke whakapekia e lao ia koe ni ka e ngawe aki I hatari e ho whale o ia e lao fo o ki he hia computer malose Karaki ke lau ruaki, ai lau whakau whawhikia ki he ngahi hia o e whamamahi aki ai whetu tak whaka elektronika. Wafi wafa. Ka tak pese ki whehu. E whakapeki ai ni pa koe hai mea e lao te tau ngawe aki. Nā toi toloi pe mo lao koe. Ka ku whakapeki ai tau tolu e lao koe. Ka tak pe whawhatanima ki ke ngofo ke whawhamana ala I he rak lau. Ko whehu pia. Koe whakapeki ai, te ai ke tāri e lao koe. Koe haerewa mea u tau ngawe aki. E tau pania. se a ko ke toi fie ma o ai foi lao ia te ia pe ia me na fa he kupu o lao o wanoa o ke tu pe lao e wanoa ka o fe pe ke e to pa le mia malolo ko ia ni fa mo ni la lo ko ni me ko ni to pe ke ni mahino I me foi ke tala no se gata a moi feitona ko feu pe ko e fo nga o e fare koe lao koe ni tau whakapekia. Te kai ke tāri ai lao koe, nā toi toloi moi ai, hange koe u lao koe, pa te tau whewhe. Tau le tai lao ai pe. se a pe ko whehui koe nai koe ka te au, ko toi whehui ang pia ke ha tau mea tau na tala no ke he komiti lao. Ko mea koe ni. Ai ko to ai la ko ni ka tau nga pe la ko wano po ko tari ko wano wa fa pe nga wi aki fa to ndono te ma hino ia ku ai la fo kai ula ki tari la ko ia ka tu fai fa pekia te tau fa pekia ai ha le va me te tau ho ko tu ki ai te ngai ki tari ai la ko ke ne fetongi ai la ko ni se ko whakafoki ni ke o mai whakataha mo lao koe wanoa wafa. Whakahu whakataha mai. O kei maui pe ia. Ka koe tau lau pe hini pa whafoki komiti lao whai moia o mai whakataha rewa mo lao koe ni aia koe lao whika ni mai a koe ni koe I he mea whakawhikau aki moi. Pea tau toki whai rewa a hono whai whakataha o I ngā ue koe ia. Ko koe mea pēnā whai kia tala noa I he komiti lao ko maa ku ngā loi hei. Se ki feu yang o mai fa ta hai mo lao fe na ke me ki lao fika ni ma o ko che va ko ni ma ke consumer ya ai ko fika ke ko me ai fa vo va ta ni ma o ku tu ma fa tu ta ma ke pa de ta ta to he o te ke mahino ai lao ya ko ke ne fe tong ya ki ko hinga na fa wa fu lao ko ni de o na ya computer crimes act ko nga nei ai ka to no wai ke ni hanga o fai hanga au e ke na tol nga e hala ke social media palo ton be se ki ton be mo ke ton per mia tap ma fetu na exact be ke ek pare mia ma tam plingisi klang ni ko ma ho e ke fare ra se ko ki to kon pe ko foto kon ko ke fa pe kia e ke pe ke fa pekia I pe ta ninsia ko amanaki ke foto watu ke avea ke komiti lao e foto watu ke yai ha repeal my saving section ke ai ke mahino pe sea sea ki fa ton se ko ben ko ko pe ko na fi ko ya di o tu mai kama ek mistata eta me aki he praska pa tu ek ministata o tal mai e me ke
se ko confusion ko ya se au ku kamata ke ki lahi mai Ka ka faton ton ni sia. ore ma ko Tapi imagino que me que hin que aí. ba le me ke to kon pare mia se ke au bitoya mo me kon me mai ke ya. Tapi con imagino pe que algo tau osia. Ek mi sta ko me que me mai que aí te tau to que au que ai hiri hono la lu aqui. Te que tau te pire la ko ni mo sta la ngai mo to hoek. La lu aqui lao pa tau tu hi ke komiti lao. Ngai me ko na foto mai me ek mi sta ke fa ka e tio a. Ko fa ngai hoek. Ki mo pa tau lau ek mi sta me gra. Ki mo pa tau lau e lau ko ni. Te whaho ko whai mea whao te ki tau whaho ko hen ko i ngau ko iro tai mahino e ho e ki i he lau koe ni. Te kore ke ka ke, ke ne lau mai e whamatara whamahino. Ke whamahino ke ho e ki ai na tūra e lau koe ni. Karake? Whamatara whamahino. Ui kai hoko a ngai whamatalani ko hakonga o e lau whakanganga. Pea ku whakatau mua pe, ke whakamatala i hono ngāwe aki mo e tau mua. Ko te whitoi tau mua o e lao whakanganga, ke ne whakapekia a e lao ki he ngahi hia o e whakamamahi aki ai whitutaki whakaere pulonika wanoa i hono whakakātoa. Ko e tau mua o e whakapekia ko e ni, ke whakakau a e lao whakangangani, ko whakatotonu whikau aki ki he lao whakanganga ki he ngahi hia kompiuta wanoa wha, aia o lolotonga i he wharearea. Nei kamata ngāwe aki ai lao ki ngai hia o whakamamahi aki ai whitutaki whakaere pulonika wanoa, lolotonga ai taimi nei whiema uai e he pure anga ko ia, ha lao whakawawewave ki ngāwe atu ki ngai whakamatala whakatu tāmaki ai nei whakatu e kakai, i ngai mitia whakasosiare o ngāwe aki, ai ngai whauma whitutaki whakaere pulonika. Ko e lao ki ngai hia o whakamamahi aki ai whitutaki whakaere pulonika wanoa, ko e o laia o e kupu hongo fulmāwalu o e la whakaanganga ki ngā hia kompiuta wanoa. O hange ko ia na ilo i aki i he taim ko ia. Nei mahino mau pe ki he pure anga ko ia. Ko taimi pe u whakahuai ai la whakaanganga ki he ngā hia kompiuta ki he wharearea. Ko taha o ngā la whakaanganga whekau aki aia e ave whakataha mo e la whakaanganga ki he ngā hia kompiuta ko e la whakaanganga whakapekia ki ngai hia o whakamamahi aki ai whetutaki whakaere pulonika. Ko hi wharearea i he taimini ai lao whakaanganga ki ngai hia kompiuta wanoa wha. O tāu ki whakapekia ai lao ki ngai hia o whakamamahi aki ai whetutaki whakaere pulonika wanoa. I kai ki ngatai, ko i pui tu a ki whakapekia ko e ni, o kumakatu ngai e kupu hongo fulmāwalu o lao whakaanganga ki ngai hia kompiuta wanoa wha. Aia au lolotonga i wharearea. Ko hahia ke whakotu ha mea o whakatu tāmaki. Whakakina pe whakatupu ha mau ki ha taha o ngāe a ki ha whetutaki whakaere pulonika. Pe au kune whaalute a ngahi hia ko toa pe whikau aki mo ngahi kompiuta mo ngahi whetutaki whakaere pulonika. He kei lawa ki ea i halao ki he kehe o kune lawe ki he ngahi hia tatau. Whamon kia na polosa miu kui tawai pulu. Ni stare reo ki whamatala ea mau ngai whamatala toangi kina ngai tamak panatula ata kai whiruaki o ea mo e whitutaki. Oi ki koe mga ngai a hono whahu mai la whangang koe ni koe consequential amendment ki e lau rotonga i wharearea. Pe koe whatonton whekau aki. Tamu e whaituna sea. Ko winga na winga tu ai ke lawa ke tau ua ke tadi e lao koe pa tok whapeki e lao koe whonga ngā uepe nā peki ai pe a toloi e pe a kai ki a me tene malui ai kakai e whonua e te ko ia bea e whokotu atu te mara. Papa tahon. Tap mo e whituna eksea ka te ki he whatap mo e tamprinisi. Peko me mi pa whare eksea ko tupe mo tuani ke poupou ki he whehu i konu o atu me he. Pea me he whawhonga mawa o tahanima. Whikau aku mo tu e la umahino o pito pe whakapekia pe wepe mo e whaunga.
o ku ngau e ke hanga maheni o ia e ngahi isiu me ngahi keisi o lo tonga I he whakamau anga whikau aki pe mo ngahi lao koni pa ko hanga maheni pe tu no pe ka pa u whakapekia halao e ke inofo pe e ngahi isiu whikau aki mo lao e ko ia o ngau e ke whakamau anga tuku kehe ka pa u ia hakupu he lao koni kone tutu ni whakapekia kende tala mai pe state mai e mate e me ngai isiu koia pe ngai meta su lotonga e whamawanga ko poini asia o mauinga pe ke tau wakai la ko ni pe kuia ha kupu ai o tu uni ke ngai mea fikau aki mo la ko ni kawa ngai whakatonton o ku I whamawanga sia ko uinga pe no ake he motuani e poini koia u hage koia na o hake he whafonga wa ta no e tani ma he u he fu mauinga ia pe ko motuani o ko ngau e kaunga tonu ke ngahi isi upehe I he whamawanga. Ka koe whehu ia tala mai hanga tonu pea I ngai tūtūni. Kua pau ke nofo ai. Ko tūtūni ako e common law. Ka tuku ke. Ka pau te tau state whahanga tonu pe tau o ato hafoi whamatala. Ia kupu e teu whakapekia ko ni ki ne tala mai e mate mo ngai me whamawanga. Ko tu mahu inga poini ko asia. Ke tau whakai hewa lao ko ni mahino o pito pea ko. O tau pōpō katoa kia I hanga te pire pureanga. Mo me pe taha ikisea koe ke ni a hange ko anga mai ni ko tau ti mai ko ngahi lao o pe e pure anga te nau ka fok hina ka ke nau ka hu mai ko lao e ko ni ku nau po ke ko re pe se ke tau ngau pe mu ha lao mari le rei e fa ko ke ngai fatongia ka ko fok mai ko ke poini o ku poini mahu inga o hak mo po wat ke fe ku fa baba o tani ma malo se ko tu ko lau maria be ko hinga fung se mahino pe me whamatala ai uhinga ko consequential amendment e toki whaia e osi hatau ngāue mo tau tari ai a la totonu ko ni wano wa whake ngai ai ko tau hinga fung e pompoini ke lau osko ia pe aveia ke komiti lau tu koe ke whae nau ngāue pe whakahu mai hi lau e koe ko smai ngāue ke ngā hia komputa pe osko ia pe tau toki haurewa moe fai hono tamatei. O ko tu ko kia me fu fihi ai ko fonga nga o tu was mai no be ta ko. Marose. O iki ko historia la ko ni ne fa hu mai fa tonton ke la fa ngange nga hia computer. Ko la fika valu wa fi wa fa e ta ko si. Ko la ko ni la fika wa ono wa fi wa fa. Ko nga ia ai whatonton I lau koe ko os whahu mai I tau ko osi. Ai koe consequential amendment. O kulotonga iai pia mo lau e taha koe lau whika walu a whiwa wha. Koe lau iau ki ai kupu ai ki ni hanga o transitional. Ki ni hanga o whakamari ai ngahi riu koni o mai. Ai hange koe ko whamatara koe I ton parimia. Kono whahu e lau koe niu pau ki lau uaki lau tu oua lau tu tolu. Hiri ono lau waki e tu hifo ki e komiti lau. Ai kono tu hifo ko ia e ale vai ia o whakataha mo toenga ngahi lau o ku nau whekau aki. Ke o mai peke ke whafok mai peke whare arean whakataha u lau ko ia ke whahoko whakataha ke o wa ia hata ibi o ki ke halau. Ke tamtei pe mo uie. Ke ngai ka venga ko iau whemau ke whao ki komiti lao, ke o mai whakataha ke tau tok mea ki ai. Ko wheto ako e niko hui o si loto e whatontonu, pe ko e Principal Amendment Act ia, la whika walu a whiwa wha. Ko e Consequential Amendment en pe ko e la whila vei mo e whatontonu ko ia whahu mai ko e ni. O ku ngari whahofo pe ko hiko e ne lawe ki e whakapekia, ka koe ko ngai whatontonu. Ai koe tau hokat pe hoiki I hono lau, tau whalala pe ke process. Hiri hono lau waki, tu hifa ke komit lau, pe tok whafoki mai ia mo toi ngai ne whamiri. Kau lotonga he lau koe ni whemau ki nao alwhakata. Ko mea pena e ngā loki whahui tau osi, pa koe o toi mai ke taon. Kau tige ke kakata ngā koe ni hoiki. Ko kore atu, tau hokat ki hono lau waki, paloti, kai whatonton koe na whotu mai me eknis ta
tanak panga humai whakao te ke tio a koe ni komiti lao. Ka tau fōpe whaunga, karaki hoko atono lao waki. La whakanganga whapekia ki ngai hia whamamahi ake e whitu tak whaka erek tulo ni ka wanoa ua wha. Ko la whakanganga ki halao ki whapekia, ai lao ki ngai hia whamamahi ake e whitu tak whaka erek tulo ni ka wanoa wanoa. O tutuni he tui me wharearea o tongai whakataharea o pure anga o pehe. Kupu uloa ki i ngano nou. Kupu si taha e ui e lao ni koe lao whakapekia ki ngahi hia o whamamahi ake e whitu tak whaka erek tulo ni ka wanoa ua wha. Koe uroto ke tāri no la uraki, la whanga whika wano ua whiu wha, whamanima. Te olot ka tita whatawhi puloka sa sovaleni tusi lentei vai taione 17 dong moa i vosa lai taka. Moare o tunuku sa miuku tawai pulu, rem latu eki minista ngahi whalot whanua, eki minista mo ui, eki minista tak mamatame lau, eki minista tanak panga homai, eki minista ki muri pa mo e kautau NFO, eki paremia, eki tokan paremia, eki minista ako, eki minista putunga whakatau aki, whakatau ekonomika, eki minista ngai business e preanga, eki minista ngowe, eki no pere tui hangana, eki no pere tui hafitu, eki no pere fohe, eki no pere tui wakano, eki no pere vaya, eki no pere tui la kepa. Se au loto ia toko fulma walu. Koe ki kai loto ki tāri no lau wake la whanganga, whamanim. Kui kai ha whakaloto pehe eksia. Ek mista tanak panga humai. Amana ki tuhifan ki komiti whilawe me lako ni. Kau kia ho whatontona ki mea mai ki anu nei. Tama vetuna e sea koe poupou a pehe mena ke mea mai kei ta kawai pa me mena me ke a wapau taha no sea koe lao koe ni koe whakapekia whoki ka kutatong peke ai ha kupu ai ke ne whakapapau koe ngahi hoko ulolo tonga hoko i he malu malu o lao koe ni ke hoko at sea kei te ngata pe koe lau maria ia common law ka uha ia e tau tutuni Interpretation Act kuptahanima me tahao no sea ke ai pe hakupu he ke tānaki ke ai koe ngahi ngau e whakalao o ku pending pe toloi e malu malu e lao koe ni ke hoko at pe ia aia koe whonganga mahen pe ni sea ne whai pe kum whare e ki he Solicitor General pa mo e loya koe a whare re au tatau pe na whare i o te ton pe ke ai hakupu pe he ai wanga mahen i ai whakapekia pe ia ka koe ngahi ngau e whakalao lolo tonga lele i e malu malu e lao koe ni ke hoko at pe sea pa koe kore ke tānaki ai tai me tuhifua i e komit lao. Maro abida ikse. Maro ko tari foto koe naki tānaki he tio a pe koe terms of reference ai komit lao e tuhifua taha ia pa moe la whana koe ni. Me mai tangatato? Ako whidona ta mo me mi pa wharearea. Popo at ke foto wane misaka ma se committee la ko foto pe se he ko nga consequential amendment ke mahi no pe o ta ko no process na rakitali ai consequential amendment ia ka te tali principle ko o fata ta ke ai ko nga pe he o ta ke mahi no rakitali ka ko hinga ko tali ai ko wa no tamate ai nga la ko pe se ma Whatongai pe mea kutongan kia tonga tap tolu, mōni. Ek tu hifa lau ko ni ki he komit lau. Ta hoka lewa hoi ki he whika nima ta asnita, nima pointaha, whika tolu wafi wa nima, me komit lau whika wak mue lau whanganga ki he whamau eke, ki ha pekia whakfuk wha, wafi wa wha, koe lau whika wōua ni, wafi wa wha. Koe he karake ke lau mai report me komit lau. A hongu fulma wha ma asi, wanoa wanima, lot whawhanua, eksea wharerea tonganu walofa, eksea. Report whika tolu, wanoa wanima, komitu ma ke lau, whakau atu me lau whakanganga, ke whamau eke ki hapekia whakawha, wanoa wafa. Ko whakapapa mo whakahopat ke wheituna, report whika tolu, o wanoa wanima, komitu ma ke lau. Whikau ake report koini, me la whakanganga, whika ua fulmau o wanoa ua wha. La whakanganga,
ke formau e ke peke fa wano wa fa for babat for moni and all sami ku vai pul se committee tu mabela mai mo e tawa te mo e fa ma popo ala te uloki fa ko di reporting ya ola nga committee ma ke la committee fa ka pe me la fa nga fi ka wo fu ma wa wano wa fa la fa nga ke formau e ke peke fa wano wa fa la fa nga ua whatatau ki ngai whakamatala whakamahino ko la whakanganga e ni ke whakatu ki whakapekia e lao ki pekia whakawhakawha wahi tolu puino hiwa te whitoi lao pia ke tutu uni e palani whakalao ki hono whakahoko o ngai whakamau eke ki pekia whakawhakawha ko hi ki whakamahino ai tupuanga o pekia whakawhakawha mo whakatotolo tolu ne whakahumai e la whakanganga ni on bol samiu ku tawai pulu ko e ki ministar pamangam prisone a ko ia ia uloki o katopa wanoa wafa ne te pire ia la whakanga ngā mula uloki wharearea ia hongo ful o katopa wanoa wafa ne tu kui whare vai eksea wharearea ki komiti ne whatatau ki tutuni te au tolku fulmataha ngai tutuni o ngai whakataha e wharearea o tonga to tutuni wha ko whatongia rewa komiti ki whakakato e ngā auri ki la whakanga ngā whatatau ki tutuni te au whitunga fulmanima kupsi ua nima ko ngahi la whakanganga o whakahu ki komitu ma he la ko pau ki komiti ki ni whatongia aki hono a wakai ibe o whepaki e la whakanganga mo e konis tūtone pe ko hato e la o tonga pe hanga hito ton bi wakai ibe o hoa mo tau a ngahi rea o ngai aki he la whakanganga mo e whaunga whaulawa nga mahini si wakai e ngahi hala whakalama mo spela di wakai ibe o tatau e rea whakatonga mo Whakabritania i wakai be o tatau fotutu mo fotunga la whakanganga mo tunga nga maheni o whaulao whamapa opo mo ngai fotu iono whamapa opo o kakato e ngawe e komiti ki la whakanganga whika ua a wano wafa la whakanganga ki whamau e ki pekia whakawhakawha wano wafa pia kuat e ngai fotu a komiti o anga peheni taha whakaloma ke tari a report whikatolu anō o nima komituma ke lao ua whakaloma ke area i wharearea la whakanganga whika ua a wanoa ua wha la whakanganga ki whamau eke ki pekia whawhawha wanoa ua wha ki whakalaitaha me mai sea komiti lao tapu e whituna e tia tapu e tama perinisi pe mo tapu ke paremia hoik memi pa faren eksia oro aki be ki mo ke hoko atu e to tolo ye pe te ta hoko atu ko la me he pure angu osi kapa we to tolo pa tu ko informatala mo ku hela ia no ia informatala me mai koe ka tok mai no pe tolo e pe kai Maro ese koe lao koe ni ki e whamau e ke koe oi pekia whawhukwa koe tāluen me e tāhi wa taha ua pia nai ai mea nai hoko koe vela o tupua e pekia pa kou whapapa peki e whamiri koe ia e tsea tau te whitu koe mea e nai hoko i wawa o makatu ngai ono whai whakaukau ke whakatonu e la koe ni nei ai ngai tō no i ta whakeke o makatu ngai ai whelaua ki nea o e koe ki e tūnga koe ni o whauai ai lao koe ni ke ne whetongi ai lao o e tahi watahaua. Pau fotu atu i sea. Sia matava te ke whetona sea. O kore peki he tōne pare me maro, mo pete mau fotu peki ki tolo sea.
Pe wai ko ha tolo ia se e fuloro ko wai ben ha me fai ka si ke la pa ni hange pe la pa ni na imua ko ko ra pe se ke hoi ki e fare ko tu isia hange pe ngari fo o ka ke fo pa te ta fo pita to ke lao e loto pe ek mista lao fe ka pa ta tu li poti ko mit lao ke mahino no fa fok mai ki fare rea pa mo to fa o mo tutuni ka pa u ka ke fo tu mai ka pa u ka ke fo tu mai ki hopat ka pa te ta share recommendation ni ka pa e ho ta ta mo me no ko fo tu ko fo tu fa ma po li poti ke tau tari na ngau na fa ho ko se fo ke ngai fa ton ton na mai komiti lao pa mo fo tu ki tau tari na li poti io ka pa se ngata pe e foi me ko ya pa sa ke tau pas ka pa ngata pe o te ne wesia e me ko no fo tu malo se ko ke karaki tau paroti report ko mit lao ko proto ki tau report ko ni fa hamani se lo ke te ta fa vi bloka sa sovaleni tu si lente va te oni se vendindo moa i wasataka moare nuku sa mi ku vai pulu le mlatu ek mista nga fa lot fonua ek mista mo ui ek mista teng mamam lao ek mista tanak banga umai ek mista ki mudim ka dana fio ek premia ton premia ek mista ko ek mista fa tawaki ek mista ngowe ek no preti hangana ek no pere te afitu ek no pere fo ek no preti vagano ek no pere vai ek no preti la kepa ek mista ngai business ai puranga se lo to ge to go fulmaun ko ke kai loto ke tari no fa ho mai komiti di poti komiti la fa mani ga halo to pe ekse ek mista la ko ni ku tari di poti komiti la malo se ki fa pe ko se ke tolo ya mo se la ko ni ke mau fa ho mai fa ko ka pa ya amendment di fa ho pe mo ya ka pa ni ka fa ho mai pe va pe se malo tolo mai asnita ko ni hoik to ko ki fika ni ma po ni ua o tau asnita fika fa po ni ua fika fa wa fi wa nima me he komit lao fika aki mo la fa nga ke malu ia interneti kara ki la mai to me se komit lao a hong ful ma fa ma si wa no wa ni ma lot fa fa no ekse fa le tonga ko alofa ekse di bot fika fa wa no wa ni ma komitu ma hela fa ko me la fra nga ke malu he interneti wa no wa fa ko fa pa mo fa ho kot ke fitu na report fika fa wa no wa ni ma komitu ma ke la fa wa ke report ko ni me la fra nga fika wa ful ma to wa no wa fa la fra nga ke malu he interneti wa no wa fa babat famoni na vol sami ku ta vai pulu share komito ma ke la tara teu me fa ma popo ka ta ka tala teu ko ngalo ki fa ka te reporti ne ola nga komito ma ke la komiti fa pa me la fra nga fika wo fulma tolu wa no wa fa la fra nga ke malu interneti wa no wa fa la fra nga wa ko la fra nga ko ni ko la fo o pe fra tau ki nga fra matal fra mahino ko tau mo la fra nga ngani ke fra ai e fra kalaka o program fra elektronika ai pure anga mo malu interneti e pure anga o foto foki mo nga sino ma fai e la fra nga ngani pe pe ki na nga ma fai mo fatongia ke fra hoko fra aki mo nga nga o i mala en pe pe ki en fra aki mo no vai nga na nga o ma winga tolu ne fra hu mai la fra nga no polsami mai pulu ek minista fomanga tisone akoya ya ulok o ka topo wa no wa fa te bile ya la fra nga mula ulok frere a hu full o ka topo wa no wa fa tu e forever ek share frere ki komtine fa ta ki tu don te to ngo full mata o ngai tu doni o ngai fa ta e frere tonga ngai tu doni fa ko fa tongi are va komiti ke fa ka kato ai nga awe ki la fra nga o fatatau ki tutun teo fitunga fulmanima kupsiwa tutun teo fitunga fulmanima kupsiwa ko ngai la franga nga frahu ki komitu ma belao ko pa ki komiti ki ni fatongia ki hono
wakai pe fe pake la whakanganga laki mo konstitutone wa pe ko te la lo tonga pe ngai to ton bi wakai pe ko mo tau nga hire nga ki la whakanganga mo fonga fa ula nga mahindi si wakai nga hala whakalama mo spela di wakai pe tatau area whakatonga mo whakapitania i wakai be tatau ai fotu mo fotu nga la whakanganga mo tunga nga mahindi fa ula Nima, o kuatu hiri bodini nga komiti iha konga lalahi e tolu. Koe uluagi, ko whakamatala whika waki mga hi tau mua o la whakanganga, kai pehe foki ki puiputu a ono fatu o la whakanganga ni, o whakatatau ki ngahi whakamala ala nei whakahoko ki komiti mi ngahi potu ngā au e whikaukau aki ai pureanga. Ko hono wa, o whikaukakia, pamboi, Kami inga na tokanga kei ai ho eki me mipa o komiti ke whakamala ala. Pea ke whakatokanga i he lau whakanganga. Pea ke whakaosi o whakamao pōpua tuai ngahi whakamala ala whakaoaki mo lau whakanganga. Kai pehe ke tutun ia whangatuk a komiti ke ngahi whakamatala ko ia mo hoko atu o ene ngāwe. Whamapopo, mga whatuu. Yun na whamapopo, ko kakato a ngawe a komiti ki he lao whika wa tolu a wanoa wawha, lao whakanganga ke mau ki interneti wanoa wawha, pia kuat a ngai whatuu a komiti o anga peheni. Lok whakaloma ke tari a ripoti ka wha wanoa wanima a komitu ma ke lao. Hua whakaloma, ke area i wharearea lao whakanganga whika wa tolu a wanoa wawha. La whakanganga ke mau i interneti wanoa wawha. Whalaita. Me mai se komita. Tap moe feituna tia. Tap moe tama pilinsi ka mai. Hoi me mi pa fari. Sia ko fotu a de ripoti ka Dr. Loy ai pe malo. Se ko kore mua ki he sea ko mit lao. Ki whai mea ono whatongia koe o to'o konga lalahi mai lao koe ni. Ko awia koe minister e ki lao koe ni. Toki ospea nenai ne whai e whonga koe ni kutua ke pēia o kai ki whai e whonga totonu koe mai e pui tua mo e kakanu. Ke whai mai kau toki whai tu whawa aia. Sea. Tap moe feituna. Os kakato pe mea e ripoti. O koe ko fotu atu. Kai toki whai ono toloi. Malo se, foto a de ripoti. E tau tari, tau toko, e tau toki. O koto e, malo. Koe koe konga lahi ripoti nei tok lawat pehe karakeo. Ka pau moloto ki tai ripoti, pa mo whaha moloto hono paroti ripoti. Se ko whaha kata he lao koe ni, koe lao ni mahu inga. Pako tui koe men koe na ton ke malanga mai aki he kome he sea ko miti lao. Koe lao koe ni o kufu mahu inga au pito sea koe hi koe malu whaka internet. Koe kongani ko kamata ke unu e pule anga ia ki he levolo koe ngawe lahi aki interneti ki ngai fitu taki. Mo ngawe aki ki he ngahi ngawe whaka loto fale. Koe comment transaction. Ka he taimi ta tau o kuwhima pe ke malu i ki tau tolu. He koe uhi ku tau tuku atu ki he ope o interneti ai ngahi whakamatala lahi. Whikau aki mo e ngawe a pureanga, whikau aki mo e kakai, whikau aki mo e ngahi mea u whakatu tāmaki. Koe taimia u tau pue atu ai tau tolu ki he ope, ai ko u tau ngāki pe lea koe ope, he ku alu rewai ki he levolo, o kualahanga pe e hatahia i ha feitu i mamani, o to e tau whakamatala ngawe aki. Koe mahu inga e lau koe ni, he koe lao ia o kune hanga malu i ki tau tonu. Koe ne tū koe ni o i he tui koe aku i he mea ngāwe ko tau lotonga mau mo e lao ko tau lotonga puke o tau nima o ku i kai ke malu whiunga i ke malu i ki tau tonu. Lako hinga no mai lao koe ni pa kui he whapapalangi koe cyber security. Ke whaipea tau ngā tatou whakaata. Hangi pe koe lao na tau tawanua ke aneafi. Ke tau hanga tari. Ai mea whakamamani lahi koe ni koe internet. Ke tau hanga puke maya o whaki he ko alua mamani ai. Ka pate tau ke nofo tato he lai pepa.
Te tau tō mui tau tō he whakalaka mamani. Na whio ia tō atapu ula ke mea whaka business. Pea ku malu whio ngai lau anea whiki ai. Ko hono malu enu e lau koe nu tau whingi ki tau tala noa koe ki ai. Po ko whaamu sea e he whakatū koe te whai atu ai lau maali e oe maho inga ai whaleni ke tariui ke he kakai e whonua ke tau tala noa. Ko uhinga e whakatū atu koe ke toloi ka maua take ownership e lao. He koe ne tu e ahoni koe lao ia oe aneafi, na o maia he pureanga oe aneafi. Ke mau take ownership koe lao a mau tolu, ke mau hanga o ofa koe mau lao tuku mai hawhainga maari ke mau wotu. Whatontonu sea. Ai au totonu, ke mate kotoa lao kotoa ka ai fō i e pureanga koe ni. Koe mea e wingia tokon paremia. Mate katoa, lao kotoa peku o spasi e whonuat. Tamte katoa i, kai ngā fō i e pureanga koe ni. Ko kuhinga ke mai mea koe na mowha koe ni ke alo sivi, pe ku malu whi unga ngai lao koe. Ei kai ki e sea koe tōn pare mia i he taina ia lea ia ngahi laun. Hake pēu ka mea sea ne nai, na ke whai whatongia koe sea komiti lao. O pau ke whia mau ke whamatala, patu mai ke motuani e kau na whahu mai lao koe ni. Pete ke hoka pe ko whamatala, sai pe moia. Iyo, tu ke hoka te whamatala a koe, he koe tala whatongia koe ke komiti lao, koe ke kawai ha mea pehen koe ko tāna te koe uhinga koe kore atu. Tau wō mo ngai mea mahu inga ki he komiti ka katoa ka tau lava tāla. E tau pamia, katak peka e ki tuka whakamari e hoi kno pene, koe e whawhunga nea tau tapu. Tapu me whitu na sea. Pagagatu ke Pilis Karani. Kama e paremia mo e hoi ke whare, hare atonga. Sea, ko au whoroa tahe whare koe ni. Pea, ka koe mea whaka tupu whiwhiri. Oku tau ngāue, koe whai pureanga pētaha. Koe ngahi ngāue, me ngahi pureanga, koe pureanga tonga. O kei ko ha pureanga o hai, koe pureanga o hai. Ko ngāue e pureanga. Koe whakatutu me mua, hoko te ngāue. O ai e tau mea, ke tau mai o, ke tau pehe, koe mea e pureanga koe. O kei kia mea pehe he whunuani. Whai e ngāue, ko tuku atu ki he. Nā mau osi ngāue whakapureanga, ko mau ilo ngāue whakapureanga. Ko ki tau tōu, ko whiri mai. Osi pe, tau e whā, tau tōu. Tak taha kono api, e ai takai ke ho mai, kai hoko atu e ngāue. E ka pau i ki tau pehe. Ko whaka ofa e whanua koe ni. Sea o whiri whakatondona te inopere. Sea o koe ko isiu e nia po e pureanga o hai. Ko isiu e nia ai mama o e lao o fotu mai ke whareni. Ko poi ni fok sea, he ko ka pau te ke whatonga e process. Nea mo ne alu ke komiti lao. Mo ne fau holo he u processi. Te ki ai tu o taha ke tau talanoa he kakano o e lao. Ko huinga tau whainga tā iai he ahoni. He kukai ke whai he tawhaki koe ho nau whatongia mo tawhakoe. Ke whakatu mai ke ave ke komika kato ke lava ke vete ai na hisi ugoe ni. Ke whatontonu. E mista whatontonu ho mea. Ke whaunga ngā we. O rewa ke ose whatontonu, he koe whatontonu. Ke whatontonu angua koe. Koe whatontonu. Sea ke ose mini te taha o o whaunga tau mama pe whakaukau sea. Ke tokoni ke whanonga e whare. Whatontonu. Ko parema ko whetaulaki mo ia, ko hono uhinga, he puikai te whai he te pire ko honau whatongia. E nau sivi e mea o mai he te pire ko ni, ka mafuri e te pire. Mo kata te mewki lalo. Iyo, ke mai tui peu ku ke mista e tai nimi. Ko whaunga ko tau ngau e ke he whareni e ki mista, o ku peheni. O ku awe ke he komiti lao. Hau me komiti lao ki heni. A pai tāri ke hare ai kakano hange ko mea. Alu lewa ke komit kakato. Ko whaunga ia se ako o atu. Ko iene ko he ukai te lawa he te pire koe, mo te pire koe, o whakatu mai te tuhifo ke komit kakato,
ke lava ke tau tala no hono kata no hono lau mari oi tata mo kata ki po o hinga ke he mea ko hake ko e mista polisi me mea tokan ke ai no pere ko tonga tapu ko mene fa malang ke no pere tonga tapu ok mo oni ene mea ko o pa hape ko nisto tone na mo fa malang ke ta ko si ko fare ko ni ta nga pe ko fare ta ko tau tu ve ua ko a ni e whawharanga ki he te piriko ki nga whahoko no tu uhifu ke komi kakato mo e tau whawharanga ki pureanga ki nga hanga mui mui e ngā ue at pureanga o mooni mea koe ni e knopene o ki ha mea koe pureanga na hai mo hai koe pureanga tupo koe tau he ni ki tau whawhonga i a kakai whanua nau whiri nau tō ki tau hau o whahoka tau whatongi au whatatau ki he sea mo me ai peuk mo i he te pire kakai peuk oswhalangangi ki mo tolu a ke ono whafuakawa i ki mo tolu o whanofu koe ho ek minister. Peo ke whatongia ai sea minister ki ne whahoko. O ki whahalaulanu hen ho eki. O tau tonga katoa pe pa tau fua whatongia ai mai kakai whanua. O taim kuk mo take me he te piri koe ai ek minister pe koe ek paremia. Ko mo whatongia ki mo tataki. Ai poresi mo ngahi lau whahu mai ki whalerea ki whanua. Koe whatongia rewa te piri koe ni ke naonga sivi o mo ngā ue. Koe whaunga no sivi, kono whahu ke komiti, ai ukse ai ho ek memi pa kakai, ho ek memi pa kau no pere. Kono tu hifu ke komi kakato ke tālanga, ke toi ki loloto ange mahino e lau ko ia. Koe tau ngai whakataha ia. O ki ha mea hin ke tau hanga tu hifu whakataha. Koe tau sivi e ngā ue, ke maasira taim kok pāse koe lau whanua, whahoko ke ne awhio ke whamooni ai. Pea ka tani ne awhio hoko le wai koe lau whanua. Koe ngai whakataha pe ho eki. Ki tau ngai ke la maari koe ngai whakataha. E koe mea koe o stutuni koe ni stutoni koe wharpene taha. O mahino he taim koe ko whihe ke taki ai tau whimea aki. Sea, o whotu atu e kei e mea pe minister ai ki orunga. E taimu ke mea ai. E minister polisi, ia mea ke o kala he mea ko whaha tuhe ko whakalahi pe eni mea ko mea mai kia e knopere o tonga tapu. Sea ko whotu atu kai ko isiu ia. O ki kai ko lau maari e te pire koe ni, ko ngā ke ai whakamawai wai. Ko lau maari e sea ko whē taimi, ke hanga tokoni mange sea. Ka pau tau pehe kai ke toi whotu mai na tole ke tuhifa ko mika kato. Whē taimi tālanga e lau koe ni, ke mama ke kakai whanua. Pehe ke ne awhio. Whē taimi. Ko hina whotu atu, kai ko isiu ia poko ai koe pureanga hai. Ko isiu ke mama hala whanonga e lau. E minister, ai ke nau whahoka tēnei. Alu ke komit lau, nau sivi e hau ki hen. O si koe no lau wa, lama rewa whotu, ke alu ke komit takato. Koe me ia nau lea rea ke talu mea nefe. O kai ke pehe au ta ofi hataha, ai foi whaunga ko ia e minister. Sea koe uhinga ai tau isiu he aho ni he ne kai ke wheila te pire, hongo te pire ke nau whotu mai ke tuhifo e lau. O tau whihi ai pia he foi konga koe ni. Ko koe poi ni koe ko hanga o atu. Ka paurewa he kai te nau whai whatongia ko ia. Ko wherewa taim te tau tāno ai he momona e lau. E minister polisi whatonton mea wawatahanima pe te utokue whamangaria ki he egno whawhonga koe tonga tapu aki. Mea mai wawatahanima. Sea, ko whatondonu. Mea ni o ku tapu ia ka pau ku mautari e mautolu e lau. Pe lau tu o tolu pe ia e whareni. O ku ata ai e tau tutuni. O kata. Ko ia sea. Tau maumui ke tau whonga. Kata ke minister polisi nau tutuni ki he whaunga tau ngā ue. Tai mine o tonga tapu aki. Tape mo se a tu ke pis kalau ni mo i fare area. I kai. O fai ko fo e ke o hifo ke fokotu ke o hifo ke komit kakato. Pe ka wi lo to mo tu ani. Kana tau whakakosta tolu ane afi. Ko alwa ke pe tai mia mo wa mama o. Mo ho e pure anga na to o si. O a uia ki he tu unga. Ko o mai ke whakafoki. O hifo la o ia. O la uia ka tu hifo ke komit ka fokotu atu ke tu hifo ke komit kakato. Ka mahino foki me he ngahi mea ko no hange ko mea na mea age to kon pare mia talo e kamata e. Ai ngahi lao ko ko kamata ke lau. Fie ma uia hange ko lau ko pe he. Te mau to ki foki fakalere i ka toki o mai.
Ai au pe uhinga pe he pe ikai. Pe ko e tau alu ai pe he o alu ke he komiti kakato. Ai o koutu iau lava pe ia mo malava ke whakahoko e mea ko ia. Pe koutu iau ia ki ai. O hange ko mea ko na uhinga mai kia ik minista polisi. Ka kua nia ku tau whanonga to e tau tolu. Wa mama oange anga ho mou waa. Pe o sea ke ko ia ku mou toi ai pe ke whakafoki. Ka ikai ke toi hoko ate ngahi lao ko ia hano toi ave ke whakarere i mo to mea ki ai. Maro. O kai au pito ko isi wen ke va. Sea te hanga Filipe te mea ko ni pe mahino anga. Ko ha mo whakau ke whakau mai ne afio, whakau mai ai ka kai fonua, o kuto mai pe kau tamata o whengo ngoi ma kau tamate ka o pase lao te ke tala noa ke mama. O e whangau ke ne afio he mea ko ni. Sea. Mina sta whakana whakakau pe a ana. O tau fuakawa he whareni. Ko i tau ngāwe ke mo mahen. Sea, ko i haho mou whakakau, ke whakakau mai e whonua, ke whakotu mai pe lao, tari atu ia kai ke toi tipeitia ke mama, ke mahino. Haho mou whakakau. Sea, ko ki whatamtona pe ke mea koe nei whauwhonga, e minista. O ati ke tuku aki ki mautolu e sea, o koe kia ha mau whakakau. Ko maloho ko ni o tatari atu, ko haho mo tataki, ka mau whei ngātu ko ha mea tonu ke whonua. Ko la oe ko mai, na mō iai pe. O mai koe ki heni, o te o mai o whawheki ki heni he mea nao si awe, pia o mai ki tau tari e wharini, ari bōti. Ka ko mea ko toka ngātu gai sea, oe e whai whetu hua ki. He uhi he lo loa e anga e whemea ke wharini. Tau rere pehe whonga, pure pehe whetuna. Ka ha mea whi pālo ti e whare, ka hau watu. Tuku e whai a koni, ke whai nga mea koni he kai ki la whai a o māuai. Tutun pehe whetuna, whanatau ki e lao, pa mo toi tutun o whamanawa he koni tutone. Malo sea. Malo e kino pe. Mr. Police, whamanoa te whimea ki, ka u tutuni taimi ki ta malono. Tunga i heanga lelea pureanga Australia, o kumalawa i ke mau whakamafola hanga tonu atu, a e to'u wharearea o Mea mai sea wharearea? We are broadcasting the parliamentary deliberations for 2024 with the compliments of the Australian government. Mamura mane hoi. Whamanata pe tōngau tau iai. Ko e nā whika wa tolu a whi wa whā. Nā e rakwhahu mai ki wharerea a hau waki o katopa o e tau kōsi. Pe tuhipu i komiti lao. Pe koe ni ko whawhoki mai di pote komiti lao. Ki e wharen. Ko kakatohono lao. Toi pe ke tau tari komiti, ai report komiti pe kai. Ekton pai bia, me vai. Malo se. Pea malo tau mau haki malo lo lele e tau malo lo koe ni. Ko naki sea ko fa mo mo rechu. Ki feituna na pe he ko fai ha whaka mawahe o whare. Ko fa mo lai ki hoi no pele. Na ko ngari ko kai whahatokanga. Ma pe whoki kau whawhunga koe kore peni ke tau whaihanga oe whakataha koe hiko ngai lawa ni o mahu inga e ke whanua. Koe pe mau whaamu i whahatalanga le lei heni i wharearea mo komiti kakato. Se koe whakotu atu tau tari mo e tau toria i ripoti ai komiti. Kai ki toloi mai lao e ke whaihasio mo tuani mo ne potu ngā oe. Ai whawhok me pe i he ue ke kahau pe. Ke hoko atu e tālanga e a hofale. Malose. Kat ke kake i taparoti, ka rata ke tari ai ripoti whika wha wafe wanima komito make rao, wha manima. Sia wat ka te tawhatawe hi ploka, sa soaleni tulsi leintei, 17 tau moa, sa mikui tau haipulu, moare tunuku,
dia moskea latu ik mistang nga falot fonua ik mista tak mamata melao ik mista tanak pang humai ik mista kimuli pa mo ka to ne fio ik paremia ik ton paremia ik mista ko ik mista frawaki ik mista ngai business e branga ik mista ngowe ik no per te hangana ik no per te afitu ik no per fohe ik no per te vagano no per baia se o loto ke to ko o fulmaua Koe kai loto ki he ripoti whahamanima. O kui kai ha whahaloto beheksia. Maro weke tari ripoti komit lau, pe hangi koe kore i ton pai mea, tono i mai asnita koe ni ki hui kaha o. Ta hokat ki he asnita whika nima poin tolu. Ripoti komiti whiak pa moe lau, whika nima wafe wa nima, whika akin pa moe lau whangang whatonton ki he malu i consumer. Kala ke lama tohi sea. Ti bot gani fraga hong fulma fama asi wano wanima. Lot fra fanua exea farere o tonga nuku alofa. Exea ti bot fika nima wano wanima komituma ki helao. Ko fra papa mo fra hogotu ai ti bot fika nima wano wanima ai komituma ki helao. O whikawa ke ripoti mo la whakanganga taha ai o la whakanganga whika woful mawha wanoa wafa la whakanganga whatuntonu ke malui o consumer wanoa wafa whapapatu whangono na bolu sami kuita vaipulu se komitu mau ke lao ke lau kakato mai ripoti ni tala teu ko ngaulua ki o whakauka te ripoti ni ai ola ngā komitu mau ke lao komiti whikawaki na me la whakanganga whikau fulma wha wanoa wafa la whakanganga whatunton ke malu e consumer wanoa wafa la whakanganga ko la whakanganga e ni ke whatunton e la ke malu e consumer wahe hong fulma fitu poinofa tifto i lao ua ko la whakanganga ko ni ko la whakanganga tau taha private bill aia na whakahumai e whakafofonga kai wahe nga whiri e ua hong fulma taha ka koe ek tokon pare mia he lolo tongani on bol tok tata dia la fusmalo tolu whatatau ki whamatala whamahino koe tau mua e la whakangangani ke tapui e ngahi ngāwe o ni holoki ai whiau auhi e ngahi businessi ko uhi ko ngahi wesia tamaki e ala hoko o ka giheni a toi maolunga nge mahuinga o koloa ke consumer whakasisi a ngahi koloa ke whiri mea e consumer whakasisi a whakaukau fo'o whakawhi atungia i o kau mai barriers to entry for businesses holoki ai tuunga o ngahi business ki i kai tatau ai tuunga whakaekonomika moe liriu ai marketi wha ia hua fulma walo ka topa ua noa ua wha na tukui foi e la whakangangan ke komit lao ke wakai o whatatau ke tutun tia woful manima kupsi wha mo tutun ni tia fitu woful manima kupsi iua o ngahi tutun o ngahi whakataha ai wharere au tonga ngahi tutun ni koe whatongia komiti ke whakakato a ngau ke la whakanganga o whatatau ke heongo tutun koe ni tutun ni tia woful manima kupsi wha ko pau ke fie mari e komit lao ko whakahoko he mebi patau taha ha whea rere a at whi unga mo ngā sino whakapureanga whikawak tonu mo lao whakanganga ua tutun te au whitunga fulmanima kupsi ua ko lao whakanganga whakahu ki he komitu ma ki he lao ko pau ki he komiti ki ni whatongi aki hono wakai i beok whipaki he lao whakanganga mo konistu tone pe ko hato e lao lolotonga pe hanga hito tonu wakai i beo hoa mo tau a ngahi rea o ngā aki he la whakanganga mo i whotunga whaulao anga mahini. Wakai e ngahi hala whakalama mo sipela. Wakai i beo tatau e rea whakatonga mo i Whakabritania. Wakai i beo tatau e whotutu mo i whotunga e la whakanganga mo i tuunga anga mahini mo i whaulao. Ngā komiti. I whatahi ka hufulma wha komiti lao i ahu fulma fitu o novema uofu. Wano ua wha. Nei whakahoko ai, hano fuafua wakai e he komiti e la whakanganga tāutaha. Nei tuku mai ai e whakafofonga mo e wha lawa e ofisi o wharearea ngai whakamatala whakamala ala ki la whakangangani. Whakamatala whakamala ala ki la whakanganga. Ok, e taumua e ua o la whakangangani.
Tafkaloma, kon whakamahino a ngahi tōonga pe ngāwe a businessi pe kohataha o whakoloa. Aia o pehe o buni holoki pe whakasisi i awhi au auhi, anti-competitive conduct. Pe ke tapui a ngahi tōonga pe ngāwe ko ia mo hoko ko hia. Lomaua, ke toi tukuhake a ngahi tautea ki ngahi tōonga pe ngāwe o buni holoki a awhi au auhi ke mamawhaange, ko uhi, ko mawhatuki o ngahi hia ko ia. Fitu, ko e au auhi, competition, o kaunga lelei ke consumer, he uni whakatupulaki ha ngahi whakaukau fo'o, innovation, me he ngahi businessi, whakai ai ngahi businessi, ke nau whi au auhi he totongi o ngahi koloa, ko hi ke toi maange ai consumer. Pea iai, hanu ngahi lelei whaka-ekonomika, mo whakaluk fua ma e whanua. Palu, i te whitoi lao, o gai a ngai kupuai o gune tapui a ngahi ngāu e nihi ai a gune holoki ai whea wauhi. Ko ngahi ngāu ko ini o kukau atu ki ai hono tapui o ngāu e whuatu unga pe tānaki o koloa pe toki tuku atu hawhahinga time holding. Ngāu e ki hono whakasisi i pe whakalahi ai totongi price discrimination mo hono purei tāwhataha monopolize iha ngāu e pe business. Ka neongo ia, o gulahi be mo ngahi ngāue, mo ngahi ulunganga kehe, o guni holoke whea wauhi, ai au te ke tapui i te whitoi lao. Hiwa, ko iai, o whukatu mai he lao whakanganga, a ngahi ngāue o pehe e ala hoko ke ne holoke ai, a whea auhi, i he māketi, ke ngahi koloa, mo ngāue, pea mo whakamahino, o tapui hono whakahoko o ngahi ngāue ko ia, pea ke hoko foki ko ngahi hia. Ko taha o ngahi whakatata ki ai taimi o kuhiki ai, e ngahi businessi ai totongi o ngahi koloa, ka ingai whakamahino a ngahi makatuunga nai whakahoko ai a hiki ko ini. Artificial setting of prices. Hongo fulu. O ki ai e whakatonton e ua o whakatu mai he lao whakanganga. Ulaki, ko whakatonton ke kupu o fulu mahiwa o te whitoi lao, mo ua whakatonton ke kupu tolungo fulu o te whitoi lao. Ko whakaikiki o ngai whakatonton ko ini o kwaia i whakalahi ua. Whakatonton o kupu o fulmahiwa te whitoi lao. Anga whai taki hala i whikawaki mo hiri a ngai whakatau sevesi. Ngā fulmataha, whatatau ke kupu o fulmahiwa te whitoi lao. Ka e he taha fo koloa, pe taha whi whakatau aki o whikawaki. Mono whakatau atu o koloa tene whakahoko whahinga ngā whai aia e ala takihala ia e consumer ke ne tui e whakahoko hangahi sevesi ke hangahi koloa pau hiri hono whakatau. Kai oua ko ne mau a ngahi nau whiunga ke whakahoko a ngahi sevesi ko ia ko ne whai ahia. Ngufulu maua o whakatontonu a kup ko ini a ke hono whakahua tu ha kup fo o ko e wahiwa a. Tapui o ngāwe o gune holok e whea wauhi. O whakaikiki ai a ngahi tōonga pe ngāwe e hongo fulu, ai a gune holok i a whea wauhi a ngahi businessi, pe a tapui ai he laoni, pe a hoko ko ngahi hia. O kukau ki ai ae. E, whengawe aki ha ngahi businessi, pe ni ihi ke kau atu i ha ngahi ngāwe o gune holok i a whea wauhi. B, fōu, hakulupu o whakatau mua, ke whakatu a ngahi totongi, pe ngahi māketi whakatau inasi, ke pure i a hono tuku atu a ngahi koloa mo ngāwe, pe koha ngahi whakatu i kai totonu ke mauai ha mālohi i a talamahu inga. Si, fōu ha ngahi whaunga pure i tāwhata, monopolistic structures. D, whakatau ke whakatu ngai koloa, pe a puke a ngahi ngāwe ke ne whakatupunga hanou tai totonu pe ki whakatupunga e hiki hake o totongi. I, whakataha i pe mau mai o inas business i koe uhi ke whakatupunga e pure i tāwhataha, monopolize. F, kono whakatu i ngahi totongi maulalo taha ke toi whakatau atu a ngahi koloa pe ngāwe. G, kono whakatu o ngahi totongi maolunga tai totonu. H, whakawhainga taha ia i ai whaunga whakahoko business i o kau consumer pe koe taha whi whakatau aki. Ai, tuku atu whakamakatu unga
pe ko hai kai tari ke tuku atu i hanga hi uhinga pau pe J ko to nga au pe to o nga ni holoki e fia au hi ha marketi ke nga hi koloa pe nga au o fulma tolu o foto mai foki mo nga hi tautea ki nga hia ko eni ai a kwa ai i kup tol mo ful o te ftoi lao wakai ki palakala ful mafa mo ful manima kong ang ful mafa i kup tol mo ful o te ftoi lao o kwa ai nga hi tautea ki nga hia o no mau mau i nga hi tu ni he lao ko fatondonu foto mai ke hiki hak e tautea paanga me tautea ngai popula ke toi mamafange ko uhi ko mafatukituki o ngahia ko eni la ke malu i konsiuma vahe ta fitu ponfa ka ko ula ki hia ki hamo ua paanga i kai la kahake i panga tolua fe pe ko ngai popula o i kai la kahake e ta we taha pe fakatokos ai mo ua paanga mo ngai popula pe bi kapau ka to hia ki mui ki hamoa paanga e kai lakhake e paanga e fituafe pe ko ngai popula e kai lakhake e ta u pe fakato os ai mo ua paanga when of popula la franga fatondonu ke malu e consumer wa no wa fa ka pau ko ulo kia ki hamoa paanga e kai lakhake e paanga tamano pe ko ngai popula e kai lakhake e ta u tolu pe fakato os ai mo paanga mo ngai popula bi ka pau ka to hia ki mui ki hamoa paanga e kai lakhake e paanga ni mamano pe ko ngai popula e kai lakhake e ta o fitu pe fa do os e mo paanga mo no popula ngai ka benga ne to kan ke komiti kong hango fulmani ma yo no area yo la franga ngani na to kan komiti ke taimi o ku fotu set e ha to ta ta e to tongi price ke whakatau atuai e ne ngahi koloa whakawhaitui pe ana o hangi o ni holoki ai whiau auhi. O malawa heni ke bore ai paanga ai bore anga pe whaia e ngahi launga me he ngahi businessi kauhi o maangi a ngahi koloa ko ia i he nau ngahi koloa kauhi o i kaituti. Nongo ia na whakatokanga i he komiti o i kai ko ngahi businessi eni kauhi ko ngahi koloa pe ia ai tokataha. O kuni whakatau. Ngufulmao no, na iai whoke e tokanga e komiti pe utau, ke risi whakaikiki a ngahi tō onga pe ngahi ngāu e he kupua hiwa a kupsi ua, ai au pehe uni holok e whia wauhi. Te ria na iai ha ngahi ngāu e au i kai malawa ke whakakau atu ki he kupuni. Neongo ia, na whakatonga i he komiti o kulerei ke whakaikiki mai ke uhi ke toi mahino ange pe ai he taimta tau. Ko kupu ua fulma hiwa a kupsi ua konga chei e malawai ke whakakau atu ai a ngai tōonga pe ngā aue o te gai ke kau i ono whakaitie ki mai. Tutuani te au ua fulma nima kupsi wha. Konga tahawitu ne whakamalala e whakafufonga ne whakau atu e la whakaanga ngani ke ngahi kupu whakapureanga whakau aki stakeholders. Ko ini ke o mai hanau ngahi tānaki pe whakatonton ki ai pena e tukuat hau wike e ua. Nei kai ke whakahu mai ha ngahi whakatu. Ek paremia, ek mistala, ek mistapanga, ek mista ke whakatau aki, kau tahatoka ngai kina ngahi business atonga, tonga Chamber of Commerce, society lawa atonga atenseniare. Kuful mawalu, na ia wat fuk e la whakaangangani ke kau whakafofonga wharearea, whakafofonga kakai. Na ha mai e kawingani e aahi ke ngahi wahenga whiri, pia iai e ngahi amanaki, na solova he la whakaangangani e ngahi paloparema i he uesia o te tongkoloa, ke whakasisi mo ta ofi e ngahi toonga pe ngāue uni holoki ai whea wauhi. Kuful mahiwa, nai whakahoko whoki mo proklama talatala noa i he re tio, pena iai pe a ngahi tā mai mi he kau whanongo mo i pou ki he la whakanganga. Tutun tia whitungu ma kupsi iua ko ngā a ki e. Nai whepau ai la whakanganga ni ki he tutuni, tia whitungu ma kupsi iua ko ngā a ki e. Whamapopo mo ngai whotu o fulma taha ko kakato e ngau e komiti ke no wakai e la whakanganga whika o fulma wha wa no wa wha.
Pea fai pau ke tutun teo o fulmani ma kupsi fa, mo tutun teo fitu fulmani ma kupsi ua. O whakahauka tuai aiong o whotu ko eni. Ka whakaloma ke tari report fika nima, wanoa wa nima komituma ke lao. Ua whakaloma ke lau luak i wharearea la whakanganga fika o fulma fa wanoa wa fa. La whakanganga whatonton ke malu e consumer. E whalaitaha. Memang ki memang saya komit lah. Kamu saya tapi tampil ini sih kamu ek pare mia mo hoi ke pare ek saya koi klau farangan faratau tahain farumai ek tokon pare mia o ahoni pe ko lipoti na saya ko fawat foto wat kitari mo lipoti saya malo ek tokon pare mia Malasia ya koe kakano na o whakakaukau pe mo uhinga o mono koe ni ki he kopu la hono malu e consumer na lahi mai I he ngahi ripoti ai kauwhafofonga I na ulawa atu ki ngai wahinga ai mea tataupe I he kuwakai ki he me ripoti ko toa wahinga taha fitu na o hake ai he kakai ai mea tataupe koe ai nau whetakai mo nau wheao mo hiki o tatongi o kono. O mahino pia sea kua ngahi mea ia o ne whakatupunga pia I he lao ke alu ki o lunga ai tatongi o koloa. Hange koe ngahi koloa ku mai mei muri pia ku ngau aki e tau paanga kampo kua hatuunga ku vai tau paanga e mamafa tau hu mai. Hange nai ke whakatata ke puha moa. Ini au mai ki tahi ko si I he tuunga maalunga pe hange koe na tau tālanga ke he tau ko mai liwa tu. O wa o paanga fitu noa o paanga e te au. Ka I he taim ta tau sea o koe puku ngai totongi e pulanga I ngai tuku hau koe tute pa me ngai mea pe. Ka koe ne mamahe mai koe me he wafu pa uhinga ki ai lau koe. Ke ua mua whai hawhaahinga tō onga he whakapisi nisi. Tene hanga o tā palasia ai consumer. O ke mea pesea ki he whakamala ala ai komiti I he nau tālanga. Nā ingi toi kawat whoki motuani ki ha tālanga ai komiti ka nei tuku peia ki nau tau ataina ai nau tālanga pa moe nau lau. Koe ahoni sea ku haa mai ai ngahi mea koe ni ku whakalau mai. Koe ngahi mea mo oni au pito pia sea. O ku mate heni e tau whanki pisinisi tonga. I whahinga tā palasia koe ni. Ai hiki ta e toton o e totongi o e koloa. Whai ai a lea. Ke ai ha totongi, ke ua toe ue ia e whai au hi. Ko hono fufu e koloa ke ngari o kui kai ke lahi. Kai pehe o si kai ai e totongi ki ono. Mo whai peha whahinga tala noa o tala, ko hiki e lolo pe hiki e totongi e uhila pe hiki e totongi o whakamore ki ngahi ngāwe. Pea whakamaka tuu ngai hano awe ki o lunga o e totongi. Sea o ku whakaofa e kakai e whonua e he tuunga pehe. Ka kui ho tau whonuani ai ngahi pisinisi la lahi. Koe nau tō o ngā ene o whai. Nau alelea mo whakakulupu. Whakatokolahi o whawha utaha. E nau ngahi mea o mau. Ke nau mau e mawhai. Pe koe monopolistic power. I he whonua ko toa pese o ke mea, o kuiai e mawhai, ke whakatonu, hatahau ni whawhai halape. Ko hai o ku tāpalasia, ko hai ku ne fua ai kanonga tāmaki, I he mea ko toa pe, he tauhanga o hiri atu ai mea ko toa pe, ki he tokotaha o ku tuu mai, I he whakamui taha ko e consumer. Sea o stala mai he statistika,
Pese te valu e kakai. Nau se ni te o mau pe me tautai. Mau pe me ngau e me lalanga. Ko ia pe. Po kia tau sektoa tau tahalahi a tau tōbia ke oa kakai o whi au hiai ki mau e lele. Ka ko hiko toko lahi e kakai o ku tā palasia i he tae malu i whakalele ki nā tōruko e consumer. Mako mea kwhai kia tala no e aho. Koe ko lang mali e lele i palemia. O kuna tula pepe uhila ia. Peko utility ai fonua. Ka kuloto e palemia ke maha tokon mea ke tokoni ai masiva. Tuku hifo e totongi e uhila ki lang. Kuia ai vahe ai kau vai vai. Ko hono uhinga. Ke mau si aseni ti aki me suka whakamahina ke mo ui mea. Koe whakaofa se a tau fonuan. Ka tau ka tuku ki he nima malohi. Ke ne hanga taha palasia vai vai. Ka pahe ki tau hanga malu i he ahone sea. Ka tau tukuang e pe ai fu loto ata ke tau ataina. Ku tau o whakamooni ngai konvesio whakamamani lahi ke whakatau ataina e whi whakatau aki. Whakatau ataina e whakapisinisi. Sea ka o ko hoko ia ko e mea ke ne hanga taha palasia ki tau tō. Ko hau e malohi ko tau fonuani o tūtai. Pato e hanga he tau lao o whakatau ataina ki nau whai telia. Pampi tau mea tu ki he sektoa o e pisinisi whakatau taha i he retailer. Ko e ngahi pisinisi i he tawhaaki ki he taki mamata. Ko e ngahi pisinisi ki he tawhaaki o e whakapisinisi tāu taha. O ku nau iai ki nau tolu sea. Ka ko hai o ku safa. Ko e kakai e whonua. Ko e kakai ko tau uhingai tau he wharearea o tonga. He waho tau whatongia. Whatongia whakatau i sipi. Ko duty of care. Ke tau hanga whai ha ngā ue. Ko hau nā ku nofo he tawhaki koe. Ko e whakafofo. Nā ku sio matau i he mea koe nihe ko a ahi ko vai whonua. Pa ko tui na mea peki e kau whawhong koe nihe nau lamat ko nau ngai wahenga. Ai tangi mai mo e hohoi mai ai kakai. Ai hiki e totongi o e kolo. Ai e hiki e totongi uhila mo e totongi o e vai. Mo e toi hiki ai koloa. O whikau hanga tonu mo e nau. Peu i bege he sea. Nei tiki whamalanga e lau ka ni sea pa tu kaluke komiti lau. Ko ka apa mea pa tau tari ko wilo pua tai miu. Kai tari ki aru ifo. Nei tiki whamalanga ia hono urake o mai ko no aru ki komiti lau. Koe lau ko niu te hiki lau luaki. Tiki lau luaki. Ai ko ku tōne ni whamalanga ko ni mnite nima whamatangaan ka tau lau luaki. Pea osai peo tai mihi e tau pai miu. Malo se he ko whakamala ala peau ai lau ono ko whea ke whatongia koe ni se ko mit lau koe whukin whai whakamala. Ka koe ko hanga ia wat a hono kakato e tau pai mia. Malo. O te toi whai ai ka whawhonga. Tau hanga tonpe ke tau asnita. Te koe ke karaki ki lau luaki o lau pahanga. Malo se. Tawhakanganga whatuntonu ki he malu e consumer wano wa wha. Ko la whakanganga ki he lao ke whatuntonu ai lao ki he malu e consumer. O tutun e tui me wharearea o tonga e whataharea o pureanga o pehe. Kupu uluaki hingwa nou. Kupu si i uluaki. E ui e lao ni ko lao whatuntonu ki he malu e consumer wano wa wha. Koe kuroto ke tāri hono lau waki, lau whanganga tau taha koe ni, whangamani. Sia wat ke teita whatawei puloka sasi o whaki whahwhlau samaleni, tulsi lentei, 17 taumoa, moare tunuku, sami uku tawai pulu, ria moske la tu, ek mista ngā whalat whanua, ek minista mo ui, ek minista tak mamata malau, ek mista tanak pangahau mai, ek mista ki muri mo e kautawa NFO, ek paremia, ek ton paremia, ek minista ako, ek mista whatawaki, ek minista ngā kautah bisnis e puranga, ek minista ngowe, ek no pere tu afitu, ek no pere tu hangana, ek no pere fohe, ek no pere tu wakano, ek no pere vaya, ek no pere tu la kepa. O loto ke e toko o fulma wha.
Koe ki kai loto ki no laura ki whahamanima. Koe ha whahaloto behek sea. Kata peo eki nei ngaro ki tari ripoti komiti lau. Kata o paroti e pima ripoti. Koe roto ki tari e ripoti. Whika nima wa whio nima komiti lau tumaki lang whahamanima. Sia o tua tita whatawhi bloka. Sa sovaren tulusire in tei, 17 do moa, moare tu nuku, samiku do kaipulu, demos ke la tu, ek mistang nga frot fonwa, ek mistang mo ui, ek mistang tak mamata malaw, ek mistang anak pangahumay, ek mistang gimuring me kau tanya fio, ek paremia, ek ton paremia, ek mistang ko, mistang fa dawagi, ek mistang ngai kau tanya bisnis abranga, ek mistang ngowe, ek no pere tu hangana, ek no pere tu afitu, ek no pere fo, ek no pere tu bagano, ek no pere vaya, ek no pere tu la kepa. Se o lo to o fulma fa. Koe ki kai roto ki he ripoti whahamanima. Ui ka ha loto ki ai ikse. Marawe, koe ripoti whaatapa me ra whanganga ki tu hifo ki he komitu ma'u. Oi te tuhifon ke komiti lao, koe ke hoko atu e nao ngau e ki hono whai ke eke ai lau whangang koe ni. Pea whakawat ki ai ka wenga ngau e koe ni e komiti paa ngau ki ani whilawe. Pea pao ki hase ni ha komiti uku whakawaki. Kadang-kadang, koe eke pe e waka koe report main e komiti lao. Pe fotu wat ki arif ke komiti kakato ke wha ke mea kia. Pada tau geni koe o mai ni me komiti lao. Ai koe wahal ko osina tol ka nunga koe koripeke ari ke komiti kakato. Maro. Koe halanga whanonga koe ni u lao tau taha. O kurak whahu ke komiti lao ke nau veti. Pea o mai lewa ke wharea rea. Pea tau whoki lewa ke whonganga mahi ni. Ai koe oskono rao loa ki pa awe lewa ke komiti whikau aki. Peo whatongia ake komiti lao hono awetakai ai tok whahoko e whai ke eke koe ki he kau consumer mo e public consultation mo mea koe ia he tam kou whafoke atoi. Ka kono keke he koe mea siwi kono tau awi ki ai tāna ket mo e ngahi komiti whilawe i. Ai koe hiku whikau aki mo e whiwatau aki tāna ket mo e komiti pānga ki ai. Ai neongo whafoke pe ki he komiti lao kau ku o ke he nau ka wenga ngā we hono whafoke koe ni. Te ha whehui ki whamaa. Ik no pere papau. Sea. Ka pere te tūre tau ki ta maa penisi ngāu ni. I pare mea ka mai hoi ki wharerea ki sea. O au ko whiwhia hono mai ai lao whakafoi tui koe ni. Koe kupu e ni, au mahu inga he tau tohi tō ni, ai kupu te au tolu taha e sea. Ki o haka nge kupu te au tolu taha he koe mea koe ni tō o whia e whaha mai e tau lahi. Ka kou tui ki he mea koe ia. Kai ke he pe wha ui ngā he wharen, ka koe kupu e ni nai mea mea ki he minista. E pānga hou whanau whanua mai e whanuan. Pau te mōmea ki whoi konga ki mua koe whotu me he kakai o e whanua. I e whakauhinga motuani, koe te pire koe, mo te pire koe ni. Ura ki e kai ke ngau e wharerea ki he lao whakanga hiri hono lau ura ki a taimi pe koe wike ua. Na koe mea koe whewheng se ano mai lao e ni, he koe lao e ni a whakafoi tui. Pea ngai e whakakaukau ai me ni pā i he taimi na me atoi ke kakai e whanua o whakavakai ki he whakaofa ai hiki koroa i sea. Na kono mai ki he ni, tau totonu ke i hongo te pire ua koe ni ke nau whotu atu rewa ki he wheituna ke whou e hala wholonga koe ni. Sea ko pehe au ko os whou e a lao koe ni i he komiti lao ka po whiunga. O mea ki tau whaiha tau ngau e ksea. Koe lau a pure a ngau, kai ke tui au ke te o mai o toi awe ki ha komiti hufanga whatapu.
O si ai ngai fu te pire malo I poate, mo ka kai fe unga I he pure anga, ke nau hanga fuo, mo whaivia. Mo nau mea ai tu unga o totongi au, kia e lao ko ia, pia hiri whaki, mo na tau tea pia umi ke whare koe ni. Kono te atu ke komiti lao, ai lao e pure anga, na mea atu he egni staa koe ni polisi mo o ni ia. Koe o pia o whai mo tuku hifo ke komiti katou o hange koe whaunga ki mu atu na tau ngau e ke whare eki koe ni. Koe private bill, te tui kai sea. Tongan mua ke ignopere. Ui ngā peke, tamu whaitu na sea, pa tapu mo e tamplinisi, mo hoi ke whare atonga. O kou, paino e pe mea kai ignopere, ka hange pe na ke whamarana me eksea. Koe toi tutu ni, ana kehe, ai tu hifo koe ki komit lao, ai koe na ke mea kai, whakahu maha lao tau ta, pau ke fau ke komit lao, o whai nau ngai koe na report mai au ni. Ko paloti he whare o tare ripoti, pa lau ulaki o tari, pa koe tuhui whai koe ni koe kawinga kehe sea. Koe winga, hange pe koe mea mahoinga koe nung mea ka ignopere. Koe mea mahoinga tahe ni koe mea koe whemaino aki moe. Aia koe toi tuhui whai koe ni, tari koe ne lau ulaki pa tuhui whai ke komit lao, ko tui koe mea mahoinga tahe ni eksea ke komit lao, koe whai e whetanoa aki moe kakai whanua. Nea mo nai whakahau koe ni he tōtahana ni whakahuma o whakanganga koe ni, whakatautaha koe ni, ai pe kuha I ripoti, na ni swai talatala noa, pe koe reti o, pe koe ha, pe koe consultation, eksea, he ngā wake rea whapitania, pa nani ave e lao, moe ha ki paremia, moe ngai hoi minister, nai au ke Chamber of Commerce, ai whae kau pistisi. Ka kotu eksea mahalo, ka hangai uhinga ke na kai o mai ai hatari me ngai wa koe ni. Ka koutu e ksia koe ni forward me wharearea mahino kua lau koe ni pa ku loto kai hoi ke wharearea ke hoko atu ano area I ke tari, ai lau ni. Koutu e toi mauinga I ange ngahi waa whikau ak koe ni e ano whai e talatala noa koe ni he komit lau. He koe ne hu ke komit lau hange pe koe ni koe tūtū ni, au mea kai ignopere. O tui ka koe mea mahoinga tahaya, pe koe haa toi wakai komit lau, ka koe talatala noa hono whai e komit lau, e makehe angea me hono whai he whafonga koe ni. Koe ngā pe kulawe ke eksea koe lau, mawinga ne tau loto kato, koe haa mea e lelei ke kakai whanua. Pe hange koe koe whakamala o mai. Pea tuk ke wakai whakalelei mo o mai, e kumahu inga koe tui ka whai e talatala noa koe ni, whahau koe komit lau, ko pau mahalo ke o hu mai kau pistisi mo mea ke mai hanau, ta whaaka nau tolu. Ko mea i mahuinga, ke mahino ke whare hano report mai, patau to kopat. Koe ko kolpek no pere, ko mea koe ni, lak tu hifo koe whakahu mai koe nana ke mea ke ai, ke hei. Ko no whakahu mai koe ni report koe ni, patoi tu koe ni ke komit lao, hangen ko lau ke ai, ko whatongia ke hei komit lao ke whakahoko. Ka koe ki toko na te eksea mai mo tuan, mal. Sea, tupe mua sea ki hoko atu, o tari pawe ai toko ni ai ignopere, o hapai whikau haki sea. A tuku mua sea ke uate poi ni mo uhinga matua ki whakalao o pitonia sea. Nai totoru ke tū ata he mo te pire koni o whotu atu ke whituna ke tū hifo. Ngata I e lao estimeti mo e lao whakanganga o whakamooni whakamawawe I paremia ki ai hei kai ngō fua ia ke whotu he mo te pire koni ke whituna ke te ave ke komite au o wike ua. Pe te whai ha public consultation ia I sea. Pea tamai rewa whikaua, ko pau ke I sea ke ne whakahu atu e lao whakanga ke komiti whikau aki o whakawhotongia aki a hono siri o I taumua mo whakapapopo mo hafua I sea hoko atu ai. Talamai rewa ia heni, whotu atu he o te pire koni ke whituna. Ngata he o mea ua koe, he kai ngofua ke whotua ke whituna. Pea ki e whituna rewa, ko pau rewa. Teke pau whotua te pau tau ke whituna. O se unga komiti lao, whafoki mai ke whareni, pa koe kia tante ni whotu, ko whotu atu e au. Tō hifo komiti kata hua. Whai hatau ngau I sea. Ngata he lao koe pure anga. Kai ke whatui ke o mai pa tau ngau ke whoi lao koe ni. Ke whakau ngai. E knopere, o ko tariu peo ke tatoi tutu ni, ai kuha he kupuena ki la mai, kua pau ke eksea ki ni whahua te la whanganga. Koe se. O ki te ahak whiri au ki ai. Koe tutu ni a ko whahoko taimi ni,
whatatau ki he tau toi tutuni, ko pau ke whahua ke komiti, o whekau aki, mo whawhatungia i aki, hon siri tau mo whapau popo. Aina tutuni koe komiti lao, mo komiti paanga, he uiane na whilawe i pa mo e la whaanganga tau tako ini. Koe mea ku whotu mai e no pere, malawa pe ki whahoko, o ka pā loto e hau e ki, ke tu whatawha ke kupu koe ni, kai te lewa ke te iahak ma whai whatatau ki tau toi tutuni. Sea, ko whaunga pe. Sea, o whausa tau ia kato kau ka te whawhonga tō tapu aki. Ke toki tu hifo pe e kilalo e kalaki, whamore more. Ko whakatānoa tō kueni ki he whatongia e o te pire. Ke o mai halao, tau te whito ki halao, matang tau ki halao, o e pure anga o whikau aku me kakai whanua te malawa whotu wate eksea. Ka ngata pe he lao, o e estimeti, mo e lao whakawawau whamone pi pari mea kai ki ngofu mai. Pea tok talamai rewa ke whetuna, ko pau ki ke whetuna, ke whekau o whatatau, o ka pau o ku pou i he wharenu, ai whotu o ai o te pire, ko ni o whikaku me lao ko e eksea. Ko whawatau eksea ke whetuna, ko hui, ko e kau ni he mea nau tō kanga talu pe me mua awa o mai ke taimini. Ahon, ko whamoni, ahon ni ko sio o wakai, ai motuan, ko e whongan ki tau ngau e ki eksea. O whotua tau ke whetuna ki tau tuhi whamua ke komit kakato, kaku i he whetuna pe hai tūtuni kotoa. Kua kou lawa toi mo poine eksea. Malo. Malo eksea, ko tui pe ho eki me mipa ke mo kei manatu pe ki ai. Nai, o swai e mea koe ni ki mua mahalo he tau atu. O tukuange mai he esea o tau pāloti o alu hangatonu ke he komiti kakato. Nai e tau whi mahino aki ai nai hoko, pea tau toi whakafoki pe o toi mea mai esea, tau toi foki pe ki he tūtuni ngā ue. Ka kou tokanga tūna iloange kupe he. O skoe tau ohi foki he tokange ha mea, he ikai ke tau mea i. Pea o sukui au toi aha tau whi mahino aki, toi whakafoki ki he tūtuni pe koni aini. O ku wanga maheni koe tohi tūtuni ia. Kana asoko mea koe niki mua. O tukuange mai he esea o tau pāloti o ave hangatonu ki he komiti kakato, pea hoko palparema, pea toi whakafoki pe, he esea o tau toi foki ki he tūtuni kono ave ke ngai komiti, whekau aki. Malo. Me mai mawhatahano. Kapo he whetuna e kisea tamo e tam prinsipe ke o te mipa wharearea sea koe, o ko popo peo e sea ki he whotu o hake he no pire wawau, ke tukuhifo he komiti kakato. Pea tatau pe mo e mawhai ko ki he whetuna, ake e uhinga pe taha sea. Koe ki lao koe ni koe halao e u loa pe lai, koe whakatonton, koe whakahu pe fo i kupu e taha, ki he lao lolotonga e hono malu i consumer. Pea ko tui koe lao koe ni eksea o tau popo katoa pe tau kia pe mo e intention mo e tau mua, na e whakahu mai aki e whakafonga wharearea o e wā lolotonga e hente pire koe ni. Mahino o pito pe, o e pe lao lolotonga e ki Consumer Protection Act, koe lao koe ni koe ki mea no koe tānaki pe ki fo i kupu e taha ki ai. Pe hene pe he sea ha koe fo ngā wenga maheni, ke fo ke te whai ha consultation ni mo talanoa ki ai. Koe anga he whakaukau e motuani o poupou ke fo ki hoi kino pere wawau, o ku hanga tonu pe nia straightforward, koe tānaki pe e ki kupu, koe ki konga no pe koe lao whakatontonu en sia malo. Hoi ki koe ku whauhinga i whamalanga koe ni hoi me mipa, koe whotu koe ni e no pere koe ni o papau, ke tu whatawhaki e tau toi tutuni, ke malawa ke tu hifon ki koe kakato ai popo i papau tahono. Te kore wiki he karake ki tau paloti. Se, whamura pore ki whetuna. Nai te kei whotua tau ke tu whatawhaki toi tutuni. Koe whaunga pe malawa i ke whahoko mea o ke loto ki ai. Kai whewhere mai kupu te au tau taha mea o kou lawet kei. Koe kupu te au tau taha o uhinga ia ki he lao estimati me la whaanganga ko whamooni i he pare mia koe la whawawawe. Koe te taim pe iau ki ke ngau e ai tohenga kupu te au tau taha. O ka pau ko estimati. Se. O ki ko estimati en koe lao tau taha. Tape kau whausa pe au ia. Kai uwhi whau ke ki ke whetuna. E ngata e whai pe ke tau whauhinga whetuna.
Koe uhinga kuia koe whotu me he kakai o whonua ai o koe mo te pire ua koe ni. Te pire koe, mo te pire koe ni. Kupu te au tau taha kupu uluaki se te si. E i kai ke ngau e wharea rea ki hala whaanganga, hiri hono lau uluaki, ki hato e taimi, koe wike e hua, pe ka taimi toi loloa nge, e pehe whare o whia mao ke whakataka me mi pake na sivsivi e lau whaanganga. Ke tau toi whauhinga i whia i o kāmai pehe tohi tutuni, e i kai ngō fua ke tau toi ngā ue. Eo ki whatontono. Ke lau whaanganga. Koe tukehe o ka pau megi lalo e minsta. Tukehe o ka pau koe a lau ki he estimati pi ngai lau o whamoni he pare mia koe lau whawawha. Koe taimi pe ia tukehe. Te tau la vai o ngā ue i loto he wike ua o tala mahi toi tutuni kua pau ke tu whatawha ki e lau koe uhi ke tu hawhainga mare kau mimi pa ke nau lau mo sivi. I loto he taimi ko e kupsi i ua tutuni tau tohi tutuni ke whekau he sea ke ave lau i loto he wike ua pe lolo ange ki he komiti whelawe i ai koe komiti lau pe koe komiti pānga. Au ki to ia mea ki to whahata lau iki. Sia ki whatontono pe sia kumormor. Me mai ki sa lau. Koe ku whatontono sia koe huinga koe ni oka ki o hinga ke ngo te pire. Uinga ke papriki. Koe bata sia he kapitania sia ki mahamangia. Koe public submission. Tatota. Sia koe ku wapa e whakakoen sia o ku tonu pe tu uia e taha e kupu i oraki mo e wana e uhinga pe sia ke ave ke papriki. Papriki koe kakai e o kai koe ngo te pire. E pe sia malo. E whawhonga, e sta. Sia ko fotoa tau tōko e whakaparangi e o kos mahino pe ia. E public submission koe e sia. Koe halewa ho o whakatonga ke public submission. I e foto koe ki mua, foto me he kakai e whonua. Sia, koe public submission ni uinga pe ki kakai whonua pure a kātoa pe. Koe ka uhinga ke o ngo te pire koe sia. O whatontono pangu pene sia. O kai uhinga ia koe o ngo te pire. O ngata e o whatontono sia. O uhinga ia ave ke papriki, ave ki tua ki kakai whonua kātoa whakalufua koe papriki sia. Kawe me ngahi komit whikawaki e sia. He koe tak fufua whainga maarien e sia. Ke ave me koni ki he komiti o gui ko whikau aki. Ka ke hanga tonu pe he komiti lao. E sta, whapere more pe, ke ki whatotonu whaituna. O mo one whaituna ia, ko pau ke ave. O ka pau o ki ai hangau o ko mai he whareni, o whelave i moe kakai o whonua. Pea tok whakaunga e kupu koni, koe whotu me ho te pire koni, ke ave, ke whaha public consultation ki ai. Seke ki toko ne. Hoko i whare uaki, ua, o whahi whai me ksea, o whao toko tuata ki whetuna whai tutuni, ka ko osi o atpeu i whauinga i ksea, ka ko whiunga malo i ksea. Seke ki toko ne ke whamalala i siu kani. Oku mahino ka tia e tabukawe o whai he kinopere me wawau. Ka koe ku whehui beni au kia sea, he kupsi iwa, kua pau ke hik sea ke ne whakahua tu ai lau whakanganga ke komiti whekau aki. Mea ni o kai ke kau e komiti kakato, ke follow in he foi komiti whekau aki. He wai boi dea he pakunga, he ko whakau kau, o kai ke specific mai e koe komiti lau. E misapos. Ka koe komiti kakato te ke lawa ngau e aki. Ke whakau ke kau e komiti kakato, he komiti whekau aki ka tau unu. He mahina ka au, mahu inga taha lau, ke o hifo ke komiti kakato, e lau ke tala noa i ke mamange. Ka ki tau tolu pa pehe koe. Tata, e Mr. Police. Talu whare area mago o sen tau tahanima. Te e ki ai ki whauinga i ha taha, ai komiti whekau aki o kaua i komiti kakato. Ke mo mea i ko uhinga ke he komiti kakato me he komiti whekau aki. Ko komiti kakato kakato mea kotoa. Ko whekau aki iai pe komiti whekau aki mo e isiu ko ia. Oi, koe na ko holomui e no pere ko papau mini fotu ine pehe. Tu ma o pe tutuni sea whatatau ki he tutuni komiti ai kupu te auto taha kupu si ua. Tu hifon ki he komiti lao, pe mo komiti pahanga ki nau toki
mui ke tau toi tutu ni pe te nao awe ki he kakai pe kai ko mea ia sea ko mi ka u komiti ko ia. O iki ku o ta whataha he aki minite wanoa. Sea ko sio pe ke hoka a koe i ngau pere pa uhinga li rei pia kau. Koe whakalea whakapalangi sea koe relevant committee. O koe koha committee whakawaki. Relevant committee kau e committee kakato. O relevant committee kakato he isi ua. Koe waka pia ko ate whakau sea. Ka koe pure pe feitune maro. Koia, koe mea ku o tono e ke tau lao whalukfua, he toki e pe taimi e tutuni e toi tutuni ke tuhifu e komiti kakato. Ko tui mahu whiunga hoi, tore whare ki hua. Mara mare hoi. I he taim koe ni na e ia kore me he nisa moui. Bako whātātua taimi e taimi ni ke me mai me make tokangia. Tapa pa moe tama. Te boto au karala. Tapa moe sea moe hoe ki o e menipa. Koe whahoka pe me whinotoani ngahi ngā ue o kulotonga lere he pungai moui. Uaki koe moftengi, koe whotua moftengi kei whaibio no murui, oku kei hoko pe oku te kiai. Kua holo ka oku kei asi mai pe, koe tolu ngeau waluhi wainu tesi oku nau mau ai wailasi o e moftengi, tō lai taha hoko ia i wawau more than 50% o ki nau tolu positivi koe hau ni wawau. Koe i ripote aho ane awhi, nei tō tātafo o na e mau e moftengi, toko ono ai mi wawau tola tonga tapu ua e ua. Oku koe whawhetai o te kei kia taha e mālolo, mō mea e pe koe moftengi, oku whaai e taimi, oku hoko ai mate kātaki, koe uwhangai whatapu. Koe ripoti whekau aki pa moe talavou na e whapuna whawawawe mai me niwa, e ahomoni te wa wha maasi, wanoa wanimane whatokotai ki whalimahaki rika monu, ha talavou tau tahawalu pe moe ni monia. Ia whalai te wa walo maasi, ne whetutaki mai a toke tā me rika monu o kia toktasion lātu, koe matatau ia ta whaki ngai mākeke, ki whakakaukau anga e toko tāwhainga tā ia koe ni he ko alu e taimi o kui kai ke sai i he whaito o nau mau i niwa. Ko advice me tonga ni ke whapuna whawawawe mai pena e whae whinga ke whae ngau i koe ni he tōna kika na i kai lava pe tōk lava i pongpongi sa pate. Kaku o ku kei i he ICU pe ai taravou koe ni o whamana vai pia kai lotonga whae no ngai whekumi ke tupuanga i pneumonia pia mo oangi hanga i whaitoki ai. Neongo kei perepere ngesi ai tuunga ni mo ui, in a critical condition, ka ku mamali e pe asmai ngai whaelonga ku whaau ke saiange. Ko wheto ai pe whainga maari e ni ke whahogat ki he whare eikini, ai ngahi ngā ue a pu ngau e mo ui, ku whakahoko whikau aki mo hoha, me ka kai e whonua, ke whatongia ku whai, ai anai asmai ai he tālanga whawhonua, na tau toksitua me ai. Oku lolotonga i Filipaini e toke tāpure reo reo whalmaki Vaiola e whakataha ai WHO ki ono toka ngai ai hao mwe malu ai ka umahaki peko patient safety. I hoi ka hau e whai ai ako makehe ki he clinical governance peko e mapure i le reo ngahi ngau e whakahoko i o tau ngai whalmaki me se tā ki mo ui. Ai ai kau kia kau toke tā pe me kau nese toko taha nima. O kuhoa ka e ako koe ni, ai ako makehe koe ni e hao mwe malu o kau mahaki pe koe patient safety. Ko ngahi ako ni ana e swotutu pea me tau ko osi, ka kutoki lava hanu whakako e tauni pe whakalele ia e he Australian Institute for Clinical Governance. Ko os whaifok mo kore whakangaton ke taha ngai hoa ngā ue pepure anga, ke nau tokoni mai ke o mai hama tau pe koha kautaha, ke ne whale ia pu ngā ue ke whau hālanga whale pe koha framework, ke ono mapule i le rei o ngahi ngā ue
o whakahoko I lotu whalemahaki, pa mo stenta mo ui, pe koe clinical governance framework. Koe whakaamu ke ia hasino makehe, ke ne hanga o sivi I ai ngahi, a tau ngai whalemahaki, mo ngai whatongia o whakahoko ai. E kau hena si o ke he tuunga whakaako, o e kau ngāwe, pia mo ngai ngāwe o ngā whai lo whalemahaki. Kau heni pa mo si o ke ngahi structures, infrastructures o tau ngahi whalemahaki, mo ngahi health centers, pia mo ngahi mea ngāwe o whakahoko ake a ngāwe. Ngai pia mo ngahi mea ke ka koe uho o e clinical governance again, o talatu koe no toka ngai ai hao mo malu ai mahaki he lolotonga o ku toka ngai ai whalemahaki. Ko whamaloa ki ka kai whanua he ngai whingawe aki ko toa be pa ko kore ho mo lotu pia mo e toko ni. Ko e uhinga kai lawa ki whailelei e whatongia o e tunga mātua o ngau ngai putunga mo ui o whatu. Maroik Mr. Hoi. Hoi ki whainga mariwe ka pake hangahi whihui ke whamara almaik Mr. Ek no pere e toa tapu. Maroik sea. Kalek pe ek Mr. Moi. Koe whihui whika uak pia mo ngahi whakamatala o ha I he media koe ni koe whakasosiare. O hae ngai whamatala koe ni, ngahe pekia I he whonuani, koe ngāwe ai whaitoa koe ia me he COVID-19 ni. Ai koe huhu ua ai Pfizer, pia I he ne pehe o pasien he kakai koe koe na ngāwe aki, ai gymnasium koe ni koe I te whaiwa. O kuna pehe nau amanak te nau mo I wholoa, kai tupu koso no e nau moe, pia nau whaingata I ahe ngai aho ni, koe huhu koe ia na e whikau ke nau mawe aki. Pia koe whihu I pe koe mo nien, pe koe homatala usu pe na aspo ke ngai homatala te, ai kai ngalotu, na e kai ke tuha mo tau, ke ngawe aki ai tūtoni, koe ni he koe tūtoni a tangata. Koe ka tūtōni ai o tua, ke whawhō mai milangi, ke tau ina siai. Koe ngā pēp tu watu ai, ke te koe kata maro. Whamaro atu I e whewe I koe ni, pia ko kore whamore more ki e no pere hono uesia koe e he misinformation with disinformation koe ni. Heka ke lere mai o motunga mātua ke o mai ha mea ke kaunga kovi ke mo ui ai kakai o tau whanua. Koe lahi taha koe whaitoko koe o tau whaitongani, ai no lere a tau whalemaki. It's Western medicine. Pea koe Western medicine o kui ai ai ngahi grupo nau hanga o whakakaukau a whakatokolahi mai, kawai e WHO. Hei kai ke hanga e he WHO I e tui ai whinemotu ani, o mai ha mea ke tau kaunga kovi ai. Ka na e osi kovi, os malolo e whinemotu ani, he koe kuhutu o ni mai ni. Mahalo koe kaua he toko si na ea utu o ni mai huhu. Huhu ke e tolu, nau AstraZeneca, Pfizer, pia wha osi aki the last one, sorry, ko ngalo e huhu ia, but 5 times I've been. Ka pauna e kovi e huhu, ko osi fuoloa si ono tanu e whinemotu an. Ka koe tari nou, oku ikai ke aha mo oni he mea koe na. Pia kusaipe, ka pau, ko osi tala mai he Facebooka, ko e toko wha, tāmate, lahi taha atongani, oku kawa e whinemotu ani. Minista mo ui, Saia Piukala. Minista mo ui, Ameria Afuamango. Minista mo ui, Sera Kawola. Moi minista mo ui, nasi toko hoka ke pea ni hu, ko kawa he tāmate lahi taha tongani. Ka uka ke uwhia mau ke uha u whawhikik mata. Ko e ku whia mau,
ke ofa mai e kakai fonua o tokoni mai koe ki i potunga au e mo ui tahape whare mahaki tahape hei kai ke mo puke pia mo toe o ma au hawhare mahaki a whetuke mai ho mo whalala ke whini mātua pia mo mātua o kunau wheinga ho nau rerei taha ke toka ngai aki ai mo ui kakai fonua o vatu. Maloi, Mr. Moi. Oi ki tau whokmariu ki tau asnita, ai koe whika 5.4. Koe ripoti me he komit lau, whika ono wawhi wa nima, whika waki moe lau whanga, whatonton ki o patmeni wawhi wa wha. Koe lau whika wa nima eni, oi wawhi wa wha. Karaki ki lau mai tohi me he sea. Ripoti koe ni whaha ki a hongfu ma wha ma asi wa noa wa nima. Lotu wa whanua ik sea wharearea tongan ko alofa. Sea, i bot whikaono, wano wanima komitu mapi e lao. O ko whakapapa mo whakahokwatu e ripot whikaono, wano wanima komitu mapi e lao. O whikaoke e ripoti, me lao whakanganga tautaha, ai e lao whakanganga, whikau fulmanima wano wafa, lao whakanganga whatontonu ke ompatimeni wano wafa. Whawapatu, whamonu, na bolsa mi kuita waipunu, sea o komitu mau ke lao. Ke lau mai e talateu, kupu tahaki e wha, pia moe whamapopo katak. Ko ngau laki talateu. O whahauka tu he reporting, ai ola ngā komitu mau ke lau, komiti, whikawaki, e me lau whakanganga whikau fulmanima, wanoa ua wha. Lau whakanganga whatonton ke ompatpeni wanoa ua wha. Lau whakanganga. Ko lau whakanganga ini, kini whatonton ai lau ke ompatpeni, wahai ua poino ua. Tiftoi lau. Ua, ko lau whakangang ko ini, ko lau whakangang tau taha, private bill. Ai na whakahumai e whakafonga kai wahai ngā whiri, e ua ngufulmataha, ka koe ekton paremia i lorotongani. Ono porto ki tātani ala husmalo. Olu whatatau ki whamatau whamahino, ko tiftoi tau mua o lau whakangangani, ke ta ofi, e whirwhiri mana ko. Discrimination. Mo whamahino, ang ahituunga whiriwhirimana ko o tapui, mo e taimi o malawa ke whakaata, action iai. Wha, ia ho whumawalo katopa, wano wa wha, me tuwifwa e ala whakangangan, ke komit lao, ke wakai, o whatatau, ke tutuni tia o whulmani ma kupsi wha, mo e tutuni tia o whulmani ma kupsi ua. O ngai tutuni o ngai whataha e wharearea o tonga, ngai tutuni. Whatongia komiti, ke whakakato a ngāo ke la whakanganga o whatatau ki o matutun koe ni. Whamapopo, ngai whatuhu. Ko kakato a ngāo komiti ke no whakai e la whakanganga whika o fulmani ma a wano o wawha. Pea whaipau ke tutun te o fulmani ma kupsi wha, mo tutun te o whitungo fulmani ma kupsi ua. O whakahokotai e o whotu koe ni. Lo mataha, ke tari a ripot whikaono, wano wanima komitu ma ke lau, lo maua, ke lau lok wharerea la whakanganga whika wanima a wano wafa. La whakanganga whatonton ke mpatmeni wano wafa. Whalaitaha. Me mai sea komiti lau. Tamu e whaitunet sea, tapu e Tamprinisi, pege premia moe, hoik memi pai farin, xiang khoi ko phao ka tu ripoti, koe lao tau tahai, pe neosi whakakato ki ai ngau ai komiti, pe nei ai mea ne whakafoki pe an koe na koe ripoti o whalere mai e whawhafonga, pero no o mai en ke hokot ki ai e whare se a foto a te ripoti malo. Koe ke kake ta parot, koe proto ke tari ripot me komit lau, peka moe lau whaanga na tau taho ni, whahamau niba. Sielot ki ai a saso valen tulsi lentei, ngai taione, se vedin to boa
Tita whatawi puloka, i Wasataka, More nupu, sa mi kutawai pulu, inda moske la atu, ik mista ngana whanua, ik mista muui, ik mista tak mamatama lao, ik mista tana panga humai, ik mista ki muri moe kautoa neafio, ik paremia, ik toan paremia, ik mista whatawaki, ik mista ngai kautoa pistisa breanga, ik mista moe, ik no pere tuafitu, ik no pere fohe, ik no pere tuagano, ik no pere vaea. Ik no pere tula kepa. O bloto kia e toko woful mafa. Koe pika e roto ki he ripoti whahamanima. Koe ha whahaloto kia i ikse. Ki mō patau lau wake la whanga koe ni, kore ki he sponsor e lau. Ma whamatala no no i kai te lolo ange mi tini ma. Eik tuan pai mea. Malosea. Pe a whamalo atu i whainga maali o mai mai motu anu. Sea kai tu mai pe ni te lima ko ki o mai ki whaet pe hano kini pe ai uhinga. Pe a mo e lau maari o e lau koe ni. Sea koe hangi pe koe ke mea i koe whonuan. O kulanga pe ia he mea e ua. Koe ako mo lotu. O tau whai ai a koa o tau whai lotu o au ki he tuonga o ku maalunga au pito. Ka i he taimi tatau o ku hulu mai whakamāmani lahi ai ngahi konvensio. Ma mo ngahi lao whakamāmani lahi ke tau tokanga mua ki a whahinga guri e kina. Ki a whahinga o ku tauhanga o whakamu lalo ai. Ki a whahinga o tauhanga o teke. O mahino sea e talanoa whai e he puna ke. E toi tā moritoni. O kuwaisi a tangi he ufonua kotoa. Ki a taha mafi ke tokoni. E whai ai pe ai whakamu laloa. Kei mālohi pe kovi. Ka o hulu mai i he ngahi ripoti. Tau te whito ke ripoti a minista alao. E he ngahi tau ko tau whiohi mai i he whaleni. A e whakaha mai, a e tau kaunga mo e tau veke, ke tau whakamooni, ki he ngahi konvesio whakamāmani lahi. Whikawaki pe mo e totono e tangata. Koe ahoni sea ku hanga e he lotu mo e ako whakamāma ki tau tolu, ki he ngahi mea lahi. Ange pe koe na whakalawe te motu ani ki he ne ahi atu ki he ongo wahe whanua e ua. O whai ai tokanga mo sio ki ha mea u whimau. E ho tau kakai. Muna walatu o sio, moa u sia, ai mea o uhinga ki ai punake. O kai pese ho tau whatongia ki tau hanga o haa ki a ki ha maulana. I tau hanga o haa kia ki. Hataha ko tau tuku noa. Pa koe lau maali e ia o e lao koe ni. Pea ko tui au sea ko tau osi whanongo lelei koto kotoa pe ki he ngai whakamata. Mo e mea kotoa pe ko hau au mai ko tau whareni. Pa mo e mea kotoa pe ko o ko wau sia he ngai whamiri mo e ngai loto whale lah. Koe kakano o e lao koe ni hange pe hawhe kau o ko tala mai. Ke tuku mua e tau lau lanu. Tuku mua e tau hanga whakawhai ke i hakakai. O mo te tau hanga whakamawahei. O te tau hanga whakangata hawhai ngā mālie. Ko hawha hinga tuunga o hata. Pe ko hata ngata pe koe whewhine. Pe koe wheitu o hau meiai. Pe ko ha matakari. Pe ko ha tuunga whakaako. Ko ha tuunga whakaloto. Ke ua mo te tauhanga o whai, ha tō onga pehe i he kua ngani koe kuonga māma i he lotu moe ako. Nai hanga e he whikau koe ni sea, o ne hanga whakamālo hi i au. Ke hanga o mai, a whikau koe ia ki ho loto whale. Koe ia ni sea o atu i he aho ni. Hei kai tāpalasia ha mālo hi a heni. Hei kai toha to tonu ia aha taha hemi. Ko hono kakano ona ki oua mua.
te tauhanga tuku hifo hata. O mo te tauhanga o whakawhihia I hata. O mo te tauhanga o tāpalasia kovi hata. Kauai e ka kai whiwhine. Ai kau whaingata a ia. Ai kau vai. Ai kau tau leke reka. A ki nau tolu koe nau ngau ku mau. Koe ngau e pe mo e tau tai. O ku tala mai e he whekau koe ni. Ki oa mo te tauhanga tuku hifo ki nau tau. Aki a e tau tala ngofua. Ki hangahi la mo hangahi tu oni. Ki oa te tau laulano ke te ki nau tau. I ha whainga tu au nau. Tauhanga be o whakamau I pe ki nau tolu. I he tu unga to tonu o ku nau ia. Sia kai ki hoko e lawe koe ni ko whakapōpula ki tō aha to tonu ia e hata. Pe mole ai ha koloa ia hata. O koe pe ngai whakaatai. Ka ku nofo ai whekau koe ni I he ngawe a ngā tonu. Ka koe hata to tonu ke ni mau hano whainga mālie. Ko hi koe whakakoloa ko oangi ki ai. E he o tua mafi. I he tare niti. I he ilo. I he poto I ngā ue. He kai ki tau lau lanu ai. Maroi tō praimia o se o minte ni ma. Tō kore ki he karaki ki tau lau waki la whanganga whika wawha wafi wawha. La whanganga whatonton ki on patmeni wafi wawha. La whanganga whatonton ki on patmeni no wawha. Ko la whanganga ki lau ki whatonton wai lau ki on patmeni waheu poiniua. Ke tapui e whiwhiri mana ko I he ngahi e ria pau. Peto watu e mawhai ki hono whakatotolo I. O ngāwe whiwhiri mana ko. Mua ngahi ulu ngāanga ke whawhiwhipaki ki hon patmeni. Pea mua ngahi mea whikawaki. O tutuni he tui me wharearea o tonga I whakataharea o pure anga o pehe. Kupulo aki hinga nou. Kupusi I taha e ui e laoni ko lao whatontonu ki he hon patmeni wanoa wawha. Koe rota ki tani no la waki la whanganga tau taha koe ni, whahamanima. Se olo tokia teita whatawi puloka, sa soale ni tusi leintei, pae tai one, 17 tau mohua, vivo sataka, moare nuku, sa miku ta vai pulu, liam la tu, ek mista, ngai whalat whanua, ek mista mohui, ek mista tak mamata, ek mista tanak panga humai, ek mista ki muri makau tau ene fio, ek paremia, ek toon paremia, ek mista ko, ek mista whatawaki, ek mista ngowe, ek mista ngai bisnisa e puranga, ek no pere tihangana, ek no pere tuafitu, ek no pere fohe, ek no pere tilogano, ek no pere vaya, ek no pere tilakepa. Uloto kia e toko uoful maono. Koe kai roto ki he lauruaki whahamanima. Kei ha whahaloto pehe eksea. Maroi ki tari no latu lauruaki, tuhi whain ki he komiti lao. Taukat ki he 15.5 asnita, ai koe reportin me he komiti katak 5.5. Report me ngahi toton monu ia wharearea, whika akme launga whika uaki wafi o wha. Launga i he whafonga no pere whika tau tonga tapu, whafonga kakai o e wahenga whiri tonga tapitu. Kat ki he karaki ki lau mai tohi me he sea komiti. Ti potu kutu whakaaga tolo ma asi wa noa wa nima. Lot whakawhanua eksea wharearea tonga nuku alofa. Eksea, ti potu whikataha wa noa wa nima komitu ma o ki ngai totonu me munu ia wharearea, whikawak me launga whikataha wa noa wa wha. Ko whapapa ma whakakoat ki whituhuna ko mau a ngawe komitu ma o ki ngai totonu me munu ia wharearea, whikawak mono launga e whafonga kai, o wahenga whiri o tonga tapitu na polo piven piukala aia koe launga whikataha wana o wawha. Koe laungani na whakahokoia e whakafofonga no pere whikatolu tonga tapu lot fohe I wharearea I amonite o fulmaano whepueri wana o wawha pia tutunia I e whituuna I aha tatau ke tukuhifo a launga koe ni ke komitu maa ke ngai totonu mo monu ia e wharearea o whakatatau ke tutuni teau hongo fulmaatolu o ngai tutuni o ngai whakataha ai wharearea o tonga. Whawabatu, whamoni, loti wano, sea komitu maa ki ngai totonu mo monu ia ai wharearea. Lama e tana teu, tana whatongia, pa mo e whamapopo katak.
Talateu, Rocky. O whakapa te ripoti ni aola ngā komitu maa ki ngā tonu me munu ia wharearea komiti. Whikawa kuhono lau ngā i whakafonga no perifika tolu tonga tapu lot fohe, ek no pere. E whakafonga kai o wahinga whire tonga tapu fitu, ka koe ek mistalo ro tonga o polisi, ana polo paula piven piukala, whakafonga. I amoniti o fulmaa no Februari wano wafa. Nā tutunia i ek sea wharearea, ek sea. O whatatau ki tūtoni te au hongo fulu mātolu o ngahi tūtoni o ngahi whakataha e wharearea o tonga. Tohi tūtoni, ke tuku hifo ki komiti ke whakahoko hanga o ki ai. Tau whatongia. Whatatau ki tūtoni te au whitungo fulu māo no konga a. Ko pau ke whatongia a ki he komiti, anu whakai ke eke a ngahi mea whikaoa ki mo totonu e wharearea kau ki ai, pia mohono whakai, pia o ki ai hatu unga whiunga o ngahi whakailo whakawharearea. Tolu ko ngahi ngau e komiti whikau aku me lau ngani, nei whakahoko ia o whakatatau ki he tūtoni te au kong fulma wha, ai a kōpau ki he komiti, kene A, whatotolo mo whanongo ki he ngahi whamoni, B, whakaukaui, pe kua mau i hatotonu pe monu ia, pena ia i haanga tai tau ki wharearea, pea C, ripoti o la ngau e komiti ki wharearea whakataha me ngahi whakatū. Pe si, hong fulma tolu whamapopo me ngahi whakatū. Ko kakato ngā e komiti ke launga nei tuki whumi. Pe wharearea i au fulu maa no Februari wano o wha, o whatatau ke tūtoni te au hongo fulu maa wha o ngai tūtoni. I hono au whangatuku e ngā e komiti ke launga whika taha wano o wha, o iai e ngai whakamoni whiunga, nei monukai e kupu whitungo fulu kupu si taha konga si mo di o konis tūtone. Na iai whakmu ngahi mea makehe nei whakatonga i he komiti ke area i he whare area, pe au kuatuai a ngai whakatū ko e ni. Taha whakaloma, ke tari a ripoti whakataha wanoa wanima komitu maa ki ngai totonu mui munu ia whare area. Loma ua, ke whakatonga ngai iai a ngai whakamooni whiunga, koe ngahi rea nei mea ke whakafofonga kai o wahenga whire tonga tapifitu o na polo paula piven piukala. O whekau aku me whakafonga no perifika tolu o tonga tapu lot fohe, o whatatau ki he launga whikataha wano ua wha. O monu kai e kupfitungo fulu kupsi taha konga si mo di o konis tūtone, pea ki area i mo tūtoni au whangatuku ki ai e whare area. Loma tolu. Ke whakatoko ngai, o iai e ngā hirea nei mea ke whakafofonga kai o wahenga whire tonga tapifitu o na polo paula piven piukala, i he polo kalama, i he media whakasosiare, i he pesi hongo fulu ki he, hongo fulu maua o ripoti, o makehe ia mi he launga whikataha wanoa ua wha. Aia o malawa ke monukai e kupfitungo fulu kupusi taha o konis tūtone, mo e tohi tūtu uni, pea whakatu atu ke area i mo tūtuni au whangatuku ki ai ai whare area. Loma wha, ke ngā e whakataha e komitu maa ki he ngahi totonu e whare area, mo e komitu maa ki he lao, ki hono wakai i ke whakalerei i mo whatontonu e ngahi lao, mo ngahi tūtuni o ngahi whakataha e whare area o tonga, o kāwai ha tūtuni, ke ne pure e ngahi ulunganga o i hoek me mipa o i whare area. Code of Conduct for Members of the Legislative Assembly. Alexia. Members of the committee, tūma ki ngā totonu whare area. Tamu e whituana sea. Tapat ke tamu i Piskalani, ka mai Premia, mai Kabineti. Tapat ke Huiki, ka mai ka whafonga ka kai. Sea koe, kuana pe hange koe ia ko whamahi no mai he kawake. Nai pia tuku mai ki he komiti totona e Huiki wharearea. Pena e whai pe ngā ue sea o e whatongia ai kau secretariat o tāna ki mai e ngahi information pia pehepe ki he ki tokotaha na ne whai launga pia mo tokotaha na e makatuunga ki ai a mea koe ni. Peko sea ku mahalo ko situ whatu pe ho mo a ripoti ai komiti, kau kore pia sea ke mahalo ke tari pe mo he whare, kau tuku atu o hange ko ia ku ngai whakotuku, ai pe whakotuku ana e wha. Pe ko ia ku tuku ate ki he
hatutuna e feituna pe mai fare. Malo. E tō pāmia. Malo sea. Pea whamalo te mai ki whanga mali koe ni koe tui. Koe ripote koe ni na tula ke he koe ko hame ni e pureanga pa kongo i tawa taina pe ki whaet pe hamalanga. Ko tui na ku osi lave pe au ki he whahinga mea pe he ni e tau kosi. Pe koe anga pe e ku whakalave au ki e sea ka tok whai mai pe hao hako naki mo hao whakahino hino. Ki he tūnga mātu aho whale. Sea koe anga e ku wakai o ku pehe. Hanga he tau ngahi tūtū ni koe ni ki tau hanga peo whai e me ani whakaloto whale. Ki tuwange ia ki hakau me mipa pe o whale alea. Ki nau hanga whakamau ha me mipa o whale alea. Koe ha mea hoko. Koe mea hoko koe mau ai wā. Ai wā ngā ue koe na tau palo mesi koe ki tau whelelei mai ki he whale ni ofai. Mua hino peka te au ia to tonu. Ai toko taha. Ka kui ai hangahi lea mo ha tō onga ha me mipa ku kai ke tāu ia mo yanga e ne wakai. Kai ke tae mahino ia sea ku mahino ia. Ka ku hanga he tau tūtū ni o whakamalohi ki tau tō ki tau whai whakamā. Ka ku whakahino ki tau tōru e he tohi. Ko ho whai whakamau kai whakamau i koe e hai. Ko mea ena e punowi, mea ena ke rea ai tō wholawhola tau eiko sisu kalaisi i hono puke mai whewhine ke tolo makai. Kai ke lea ia tohi pe ia he kele. Ko koe koe kai ke iai haohia, to oi foi maka o tolongo. Ko he mena he hoko ki kau poto. Na puri ko toko toa. Ko tau utu koe ni kau whale alea koe kau poto ki tau toa. Na toki osi pene e ku whakamalanga o pehe. Hanga e he lotu moe a ko whakamama ki tau toa. Kau mō pehe o ku tau. Ke tō hake peha ko mitia koe kau memi papo o whale alea. O ai ke tau tea ai toko taha pe o ki nau toa. Koe toko taha he tā kaha. Igi whatonton sea. Awe whaton tap moe whituna tap moe tampini si kalauni moe ho memi pe whare. Sea koe whatontonu au kuia koe tutu uni eni sea. Pea koe wia i mono lao o e whare. O tau ngau e mori ke mama o hai ha whai ngā loto ia. Maria au pito e. Ai malanga whakalau Maria e tokon pare mbia. Mau o tika ki anga ni ngau e to taha na usiasi. Ka koe foki mai koe poini sea koe tutu uni ngau e koe whare whaulao ni whonua. Pau ia hono tutu uni ngau. Pau ke tau whakahoko sea. Koe whatontonu pea. Mori ke mama o hai halo toia mo whai whakamau koe whai pe e ngai komiti koe ni. Ai tutu uni ngau e whatatau. Tutu uni e whare whaulao. Whatatau ke konistu tone. Tutu uni ngau e whare area me lao e whonua malo sea. Mai no peka te au sea, ko mea ko whehi ui au he aho ni. O kui whe ai fairness, ai tāu, mo whakamauto tonu, natural justice. Sea. E mau hene? I kore peke kon pari mea mua ke atu e mea koni koe o kui koe fairness, ke mea ki ai. O fairness nai, ai whoirea o ne ngau e aki kuri. O tāwia, ma mo malanga whakalotu ke whai mai, ka taki ngata. O kurotonga i au e whai mea koe au kau mo au ai. Ko ko whare au e mea mai ni sta whakanana mo au se au whakatapu, ai ke mahino. Ko whai rea kuri. Ai ani ke fairness, te malanga i e pe fairness. Ani atu na ke tuputamaki a te au, he kure atu ke whaituna. Koe kai ke tuku a ka tau fou, e whaunga whakaprofessionare o e whare. Ke whiri tai unua pe. O whea. Ke ngai pe kong te pahe wharini. E taha, toko taha pe. A ke ngai lea, whatupulo to mamaki. He kua panga ho kui, o whea.
ke fea ka taiori ngā ue ka pai ke hifo ngā ue whainga mea pehe ka malangai mai a kirewa ai fo i fola a mea na mo whai i he mo consultation koi pai ke tuku ngā ue ke lotu ka mo hau he mea ko whema o reo kakai ka mea reo kakai pa ko fie lahi o tolo kalama na mo whai ka ko kora e taon pare mea tuku ange mea ke tau alo ange te pahai mea ko na mea mai pe ni saia ko kore whamore more ta tau malo ko kulolo ka ke te hanga whakavete ve teke mea ko ni na ha mea i ho whanau ko hare au sa ia pa tau tonga mai kore whamore more ata malo sea ko lere mai ki he whaleni ko hanga tuku e mea ko toa i toa ko mea koe ke ure a tai tāua e ka tāhe whare koe ni he tau hau wikin koe tatau e tuku e mea ko toa i toa ka tau mai o whai whatongia whakataha ki he kakai koe whare whakasewāniti ko rea mai koe ka oe ko tāri lele e au kape mai ka au ki whatondong o kape he tau tau tutu ni ka ke mea i ko rea pe ki api o kuongo e ki pare mea malolo pa mo sen whanau o ai whai mea ko ia koe ki sa ia whange ha whare iti e tau mea whai whare koe ni e sea ai lerei whaso ki mai ke tau i siu ko winga launga i no pere ta ke mea i lerei pe kai ke lave i loa te mau pou atu ke moato tanto e sea kona te mea mai ko he pea tatau pe malo sea ha o ki heni ko mate te o ko se vaniti kai to fe ia ko hoku te unga o ku ia kai te lava tai a to e ku tau ke ngā ue e ku ako na e fai ko hoku famili he kai to o ia ko mea ko taria e ko to pe fai mai ka ko whatontonu atu i sea ko mea koe e tōn pare mea o kumea ia i ono whakanatula, ono whatongia, o whakatatau ki e whare. Ko mea ko o mai koe ki he ni, o koe tu uni e whare ko ni mono ngahi nau. Ko uhinga u tau ngā ue he whare ko ni. Ko koe hono tu uni, ka moe uru ngānga, pa moe kau takia ne whanua. Ko uhinga ia u whai e ngā ue ko ni. He koe hau e toko taha kotoa ke whare ko ni, o ku mea mai e taha kotoa. Tapa mo e tampulinisi. Tu hifo ke ta tau e mea kotoa pe. Osi ko ia, whai e whi mea a ki ia i he tūnga ke. Koe uhinga ia o e launga, he guai mau uhoko. Ta guai pa mo e whahinga ulunganga. I whai ake ngā ua he whare ko ni sea. Ko hinga e ku whatontonu atu, ko isi uko ni pe ko mea ko uku he whare he taimi ni, o ku mau e tutu ne o whare sea. He kaki o mai e ku whakaukau whakatau taha, kai tuku e tutu ne o whare. Mone tau mua ngā ua sea. Ko whatontonu uia sea. Malo. Whakasat sea e ku ki malanga vai. Whano a pai lato. Kai ke pehe ku tāu e lao o mai ke karu se whai aki. Tau keiki. Mea ne whano ai he. Nei ua te sotia mai. Tini hen ke whano. Ko e lao o ku o mai ke tau tea ake tō taha koe ni. Kai ke tāu ia. Ko e ahoni. Ko e mea e nea tonu ke awe ia ke hataha ke. Tonu e sea ko alwen ia me ate ke hako ai tama ko ni ke hawe ko si sukalaisi. Tapo apito ki tau mai me ana fai pai lato ka si sukalaisi ke ai hata faren wa ke motuan o ko kore ke tuku ia e ton pare mea ko mau folo pe mato. Ko fa tonu ia o kai ko si suwen ke tau fatu ke tau mau kia te au sea ko me ai ni ton ke ave ko no feitu. Ave ka whamau anga, ave ke Anti-Corruption Commissioner, ave ke Ombudsman, ka lama ke tau ataina, moloto tau ataina ho whalesea. Tonu tia, ki
tokote. Tapi premier moi meu kabinetise. Oku he ai whakamatara ko di sea me tuwaki ga no fai. Tuwaki lere ia ki he ngata ki mua. Ka ke tausio tonu ke tutu ne fare. Mo le ko te to taha ko ia u fai me ka lau ngase. Ke to hanga taha e ke le ko te to taha ko ni fare. To turi lai ka. Ko ne osi ko ia hanga whakauri. Osia me apikitua. Lere me ki polo kalama. Kai peke to fia ni nanga la covid e fare ka kumana masi o kai ke fia ala taha faka ilo ke faka ilo fa fare area ke malo mo e ho e ki ene lo tola ke nanga faka ilo me agoni ka to ai malo se ko ka me hala malanga ke ni faka tonton ka faka osi au pido e ku malanga ai o pehene se tong tapan fa fo ke taimi to pa mi ko to kon sea ko fa o si o pehe ko ko fa mo ko no pele ya mo ya mo to ko fa mo ya tu he ko fa fo ngai kakai ko fa be ko ni he loto tau atai na mo loto hanga mar he ko loto to ki tau mai mo ke fa le ko ka ba he kai e hai si a tau ngahi loto tau o mai ki hen o ku kai ke tau fai he loto ma. Ka pau te maulau e sāme ulu aki. O kai ke ulapu hai mea na hangai he toko taha fatu sāme, o mai pe sāme koe ke mua. A ene tala mai monu ia, ko koe tangata koe. Kai ke fau he fau nga whaka tua mate. Kai ke fau he hala kau fai kovi. Koe ahoni sea koe mea kui mai koe ki a ki tau tolu, kai ki toka ngau ki mea muhanga whakotu kai ko ia ia. O toka ngau ki mea ko tau loto i ho tau whale. Ke tau o mai o whe au hi aki ai mea o ku tau mao. O ku kai koe tonga ia o tau whie mao. Koe tonga o tau whie mao ko tonga o whie o ku melino. Koe tonga o kuo ngataha. Hela la a kuo ngā whonuanga, la a kuo tōku i sālote hono tō kaki mai whae ka weko. Ko hae ahon, ngā loia. Ko haha no uhinga o ku kai ke tau fai atu a loto le lei. Ki whatonatona mua ki whafunga e ki minista, ko tohon bare mea. E ki sea, ko uhinga e whatonatona atu, o kua e launga he whare koe ni, o ku mau e ne tūtu ni. O ku ikai ko pailato, o ku ikai ko kai haa a kau, ko tau ngau e i he tūtu uni, a ho whare e ki sea. Ka kapau ko monuka tu ni, ko me ai o ton ki whaki ai koe tau whemea aki. Ko kore whakamore pa mono mea koe a sea, koe whatongi ai au whai peia i hataha he wharen. Ka ua te tauhanga o mai e sa me mo hafua o rau heni, ka puaki mai mea ke. Ko kore a sea, tau whoki mua ki raunga, toko hae loto o whare, e ko tutu ni a koni sūdone. Ko fotu atu e kapau o kumonuka ka fai kutu no faresia. Malo se. Malo se. Se ko kolfa molmoa ke fetu una. E to pa mi to mi te go. Ko kolfa molmoa ke fetu una. Ko ku whakahoha au whai he whia whini. O ko hanga whakaongo atu e mea lelei ki o tau whale. Ko whale a lelei, ko kau tangata lelei. Ko kau tangata o loto lelei. Tuku be ata mai lelei ka ko kau tangata o ku loto lelei. Loto tau, loto maa, nau ka taki. Nai ha he i he samiti nai whai. Ai lea mai ai kakaika ki mauto. Mau ta utu ngai fute pire o siwa. Kai tuhu i mo tā palasi i matolu e kakai. Nai lea hata, hala tata. Mau ta utu o whanongo ki mo oni. Whanongo ki he leo o lelei. Whanongo ki he leo o mea ku tāo. Whatonu atu e tōn pare mea. E mai tōka tātou. Whatonu pare mea ki o mea kumai koe. Whai ke loto lelei moe. Wheo fo whani moe. Hāfua ngai mea koe na ke mea aki. O sea nge koe ia.
Koe si ana loto tau whi a koe. Koe ke toi a press conference ia mo nofo peo lau e pule anga ko hiri. Koe anga whe ia uke mea ke ai mo anga koe uke whakaasi mai. Ke lahi ia ton pare mia. Koe anga pia u whatontonua uke me tamai koe koe ke pehe. Ka koe pia tonu u whatontonua ka mea koe ke to tamai. Sea koe tangata loto tau ataina. O koe ki ulawa o lea tuku hifo ataha pe teu lea loi. Ka marute o lato sio ki he fuwhai le, mo e re ko ti o ku tae mau. Te urea aki ai au, pe ko eni pe koe press conference pe kai. Ka ko pau ke urea aki au ai mo oni. Ko lea ia ai ha, ko lea ia e loto o tau ataina, ko lea ia e loto o pe lea. Ai koe whatontonia, ai o ngā pe o pati ke rea pe hei tō ai wharea rea, e lawa pe o whakailo koea. O katau pe pa mo whare nuai pe mono tōtōni. Ka ko hinga pe e whae tokon pare mia, o ki ai pe ai whai tō mono tō, ai pe mono tō ni whakalao mo ala mea pe hei. Ka ua te ke tamai ko koe Santo tolu le rei taha koe, koe ke ke rao. O kune toi hanga whakaheki au he ku malanga u whai he whiawhini. Whatotonu ia. Ke u he atu au ki he mea peso noloi u hau moia. O koe koe u hinga u malanga he whiawhini. Ko malanga ata ku sea i he ngahi mo ni i mea maalunga ton ke nofo e tau tokanga. Whamapopo makto se kon ni mano. Koe u mea u tau mo uai koe whangaki i veve i hei ngahi te whito mo i ngahi lalo kōpate u tau nofo ta tō whenga ke puhi mai ki tua ke tau kawahi ai. Sea ko whaka o si sea. Koe wha moe. Koe kai haka auen. Ko hanga tuku atu ko mō hao nga. Koe haho mō mea e whai. Tuku atu e ka te mō tōke mō whaha mō tūtu. O wat. Mr. Police. Sea tapa. I lau i whawa ai petu ki hoko mai kaya kau. Mea Mike no pere tau tapu. Maro, i sea ko tuhake au kono hinga koe malanga koe e tokon pare mia. Ne whaata e kai haa mo loi. O ne whaata e ne malanga u whai ke si tua mi ai to tom pe mo tau au whare. Pe o ko wango i mai ki na ai kono uraki o ko mea mei tau moa ai prinis karangi. Kai umai e pare mia, pe mo ho eki o e kabineti. Ko kina tolo whai tō tōni e whonuani. Pe i hono taki pe hei koe ai whare ke tau whai te riha pe, tau o pe tau tolo o lau kōwia taha, tau o pe tau tolo whai mea o tau loto ki ai, kai tō kore wha e ksea. I ngahi a hori i he spoti, o ki ai hono lao, ka ki he ho tariki o lunga e ngapulu, e tau tea i koe, mi te hango furu ki toa. Pena ke huinga ki ai pe kai, o kumahu inga ia, ai whamau e me mi pataha. Koe a honi, o whamau e he tokon pare mia ai tikite e kutā i ho whare. Pea tā ai tikite, ne hanga ia whaka i kai i mai, o i kai tāu, ho tō ni e iksea. O i kai tāu, ai kau me mi pa oi whare, ke nau whakahoko e whatongia koe ni mau whare. O ko wango i apito e ksea koe ngā ko kauau i he kaulao ngā. Ka ko wango i koe ngā koe whaunga o ku tataki aki e tokan bare e mia. Ane afu, lolotonga hai sia whonuan ritau veri mai. Te wārua ki ape ko hela ia. Ko whē toi ngai whonua. Nā e toi tongi ke no whai. Ke hela ia koe kai whē toi ngai whonua. Nā nau ahe po uri. O ku nau kui. Koe ke hana mea toko ni. Ko ke mea mai koe ke whareni o tala mai. Ko ke ongosia. Tari atu e eksea. Mea a ko malolo ka mau hoko atua mau to. Eksea. O ko hoko atu e ni koe ngā. Ko toka ngā lahi atu ki he whainga whonga o ku taki aki he tokon bare mia. Taki aki le rei mo to tonu tāu.
Pea moe whonga to tongi rau nofu ki ai. Koe whonga koe ni. Toi hoko pea muia, pea toi hoko moe pāngara. Toi hoko ia maha tūtūni we sia. Ko hono uinga kono whakaata ai whanki unganga kopi koe ni. Koe unganga kopi koe ni unihanga tak. Pena e whakahoko mai ai me kauhara koe, tonga tapuaru, ai tūnga koe ni. Ko tonga tapuaru mo tonga tapu fitu una kaunga apa. Ka ko awe ke kau koe, ka awe kau koe, na tau fuhu. Tapa mo ki ngau. Mo mea ngaki ai. Tū he tau whareni, o kwe paki pe fitu ia mo e walu. Ko na kaunga api pe. Ko hono uinga koe kai ke lawa, ke whe mahino aki. Pea mo e whafufonga koe ia. O tonga tapu fitu. O mea hako misa polisi. O ko whaa mo he taimulahi. Ke ona ane whakahu e iha ka kai o roto piki ai. Ka koe mea ia ana. E koe ia o ekministaa. O pehe ai unganga o whaikia tokanga. Koe tataki kone o mai i he tokon paremia. Tokon paremia. Ka pau koe pehe koe kai haa sisi o tāu pehe mhopureanga. O kui kai tāu ia pe me whare rea toka. O hinga pehe ai tūnga koe ni. Hono whamau, hono tū mai. Koe hae ngau e ke whai ki ai. Kua tua ono hono tuku ki tua. Ai me mipa koe ni o tonga tapu fitu. Pea mo mea ngea ki ai. Koe hāpua hono tuku ki tua. Koe ka puru, koe yellow card pe ua, red card mawahe. Red card tu ofi nia ai whafonga whika fitu, mo ne whoki mai pe ana. O uhinga pehe ai whamaranga atu. Tu kono tataki mai urunganga tai maau ke whareni. Tu kono tu mai ai whakauhinga wai ko ia. Ko ki mea koe ni, ko whikawa ku mai o ngongo. O awe ni pe pulus pe mea ki ai, ai ngai foreign affairs, i muri, pena wakai ki ai, hou eke wha. O kutala ki ai, hono liri fo papalangi, they stench like dogs. Mea nge ki ai. Koe whamatangai ai minister polisi. Koe hame hoko keke o ngongo whae, eksea. Ni kai mamata mai ki ai, koe unga ngani o kui ai, a whonua. Unga ngani o kui ai whareni. Koe i kai lava whakamao popo i discipline. I kai whakamao popo i rea. Pea tāo, pea moeanga koe oi whareni. Kono uhinga ia, e tokon paremia ko tokanga atu ai. Tokono taki pehei, he ka taimu o mai ai tō no e pahanga. He kai ke lawa ko te whai malanga koe ni, koe mea ia lahi angia i he mea koe ni. Ko tau whakaloto whare peheni. Pea ai ke mahino, koe hae tūnga, tau te whito koe ngai fulaka ngaina mo mea ai. Minister polisi. Koe hae whakaukau mai komisiona polisi. Koe hae nau debrief ke wikaha o. Nai o hake ni ai, i hono whakatonga, koe ho igno pere o nau kuri. Hono whapapālangi, the nobilities of Tonga stench like dogs. Ko ngahi mea aia u to tonu ai, ke mo tō kānga ke hanga tau na fō. Koe whāreni, e sea, pau pe mea me tapuang moe, hou eki minister. Koe la ngai ni hou eki whonuan, aina. Koe ahoni, mo me mi pai. Ka koe la ngai e what, me manawa i he uinga koe ofa. Tau, waha, kai uma ai whakapapa, vei tokai aki, ngai te whitoi whatongi ai oi whareni. Pea pui kai mōre ia, ka kua whakamaa whoki, i he uhinga koe koe rea kovi, rea tai tāu, rea i kai whakaukau, pea i he ne pehe ne wesia e o ngongo o ki mautolu koe ni nai whaiki ai. Sea, pe tapuamu e ho eiki ka uma pinis karani, o kui kai tō tuha mo tāu. Ke ki pehe ake peperi ke tawha aki. Koe hā hono uhinga nai hoko ai. Ko hono uhinga koe kai ke teu i ai whemea aki. Ko hono uhinga ke nofo ki he te pire o tū mai me he taumu a mea te koe. Ke whai kai ti peiti. Pe kai rewa ke hoko ai ai ngahi rea koe ni. Koe taimi kou te ngai kai social media i tu a. Whakapapau. O tuha mo tāu, ho o mea, he kui kai ngata peia, i ho whakaukau ka ue siai, ai ka kai kehe mo nau hou eiki,
o nau whanua, kai maa ho nau veito kai aki. Koe a ngai ai tau no whoka nofu a kāinga. O kui kai taha ki he taha. Ka uno whoi a huluanga. Koe ha sea o ko koreange. Korea te he pare mia. Pea mo tokoan pare mia. A ko iho mo kau minista. O e tuku mai heni ke tuki o mai whakaperepela halu i tua. A ko i loto he kabineti. Pea mo whai ha whakau ki ai. Ngari kovi tau whare. Ngari kovi a ngongo o e minista polisi. Ngari kovi tabuang pea moe tamaprini skala ni. Ie ne hoko mea koe ni. Hono inga ko kai ke tau hio tau wā. Whai whe mea aki. Whakapap. Pe kai ke ngātai e sea. Ka ai pe mo ki whakafua he ulahi. Ai ngahi ngā au whanganaki mai mei mua. Māroa pitea. Mr. Police. Tapu e sea, tapu ke Punis Kalani, tapu ke Paremia. Sea o ma'u e loto o hangamari o kolfa more heni ki he hou no pere. Na ke o amanaki e to e ha'u e isiu ko ni ki he fareni. Mahalo na tonu pea i he whakaukau he aho ko ia. Pena e hono makatuunga sea. Sea te o hanga whakafoke mea koe ni he kuloloto i siu koe ni. Kau hangeu kau fue pe he lango i olunga. Kau kuloloto. Ko hono loloto in sea. Koe whirisi ka nai whai he wafe uoua. Wafe uoua na iai i maasi o e tau wafe uoua. Na iai e press conference me pureanga koe ni kua hiri. Whekau aki mo i kamata ke tā e he kakai. Ai no koni mei sia ina. Koe taingoia se ana e loloto ki hoku mafu. Na e whetongi rewa e funga kempeini. Katak pek mista. O alo toa tu toa. Ek mista. Ka tau tai mi te whawhoke ato mi te hiwa he tau whokoi. Ka tau i tau maloro. Ao sia. Pamona mari hoi. Ki mapatau maroro na e kei toi mi te hiwa. Ek mista polisi. Me mai. Alo sia. Ia tapot ke hoik me mi pa fare. Ai hoko te whatara noa e motuan. Ki loloto oi kawenga koe no ku uhinga i hono o mai ki tau tolu he mo menit koe ni. Sea hange koe whatara noa nai. Nai kau ai press conference ai pureanga. Whiwak mono tā e noi i saina. He isiu nei loloto kau. E whakau kau. Haha uhinga lelei. Ke rene ngahi potungau e pureanga. E ngahi. Nau koe ni. Kai tā ia he kakai whonua. Kana ku whatua e COVID-19. Ko COVID-19 nei loloto kau sea. Pau mo loto. Ke pure i lelei e tu hau e whonua, pia o hake e nau whofonga o mua he mau sio kita. Nā kuhangai o teu i e sino koe ni sea, ke tuange ke wa ingai, tāparasia, ta tau e pepe koe ha. Ka koe taingoe nau huu mai ai ki whare ni sea nau hanga whatoanga, ai lahi ai ki peiti o ngahi isiu, ka neongo e whakaukau o mahino e ne uhinga lelei. Ka negai te u whatoka ngai. O tataki pehe e whareni. Nā kuongo i fu tāma kia whakataha mo e kakaisea. Ko e rea koe nau hanga e au o hake. Ko e ku tau whaia ka ha whahinga mea ngau. E amanaki. E ai ha mafi ke tokoni. Sea, o ripoti koe nui mua ia te au. Ko e taria he kabineti koe ni nai toki mālolo atu i September tau kosi. Ke write off
ai ono miliona he no ai city assets pe koe morisi motu aia. Right off ai valo miliona he no ai OC sense. Sea, koe whainga tā ia na uhinga ai e kuviri kiki he nai ata ke motu ani o kai ke kei tono no whakalere whanuani. O tō whalafola mai nea whio panaku o ngō i sea. Nei kai ke a manaki koe anga ia e whakaukau he aho ko ia sea. Ahone o hanga maari e hoku loto o sea. O kui kai ke aha whainga lau maari e kovi he motu ani sea. Ka pau nai whakahoko le rei. He whareni mo e kapineti o nau whatongia. He kai te uongo i futa makia sea. Ka kou kore whakamore ke hou eiki. O kui kai ko halau maari e kovi. Pe ko halau maari e whakawhepaki. Pe ko halau maari e tuku hifo. Ko halau maari e whaia ke whatongia mo tuani sea. Ke hoko ko se wāniti. Ke hoko ka se wāniti. I he amanaki. Nā iai ha aha u hiri o e purere rei o no whakarere whanuani. Kai ke u toi turi tonu hia sea. Kai ke u o ngoi au pito e me ai purinis kalau ni me muani. O hufanga tupe e kabinete e aho ni pa mo e purinis kalau ni. E kore whakamore more aku sea. He ui kai koe kulau maare aku ia. I manga whaa aho ko ia. Mahalo koe mea e nei hok ata mai. Ka koe aho ni. O mahu inga ke he motu ani. Hai tō whatogia. O whahoko he pare mia pe moene, tokoni pare mia pe peheke kabineti. O hinga ia whakawhaa sea, o kore whamore more ke whareni. Kai ke uho au, tatau e pe, tau tea e motolo au. Nā ko strea kau sea. Rakang pe ka te au, ke tangaki hake au he whanau mo whamopuna, mau fo i maha fuhoko, fo i lae. Nā kutu o confront a issue o kohongo, o tu fe harak ke anga tau wharere whanuani. Whai kutu ni koe moho whare sea, ka kuate o kore whamoe more, ku whanga te tampini skalauni, te peke pare mia. Malo sea. Maro ek Mr. Police. Oi ki koe isi koe ni, koe o mātunga i he mena hoko. Pena e launga i he whafonga ek no pere tonga tapu. Hai whafonga tonga tapu. Fitu ai hoku e Mr. Police ahoni. Nai tuhi wha launga koe ni ke komiti ngai to tonu whare rea. Pea nai wha hoko he komiti e nau ngā ue, whatatau ki he nau tutun ngā ue. Pea koe whamapopona slawa te karake. Ai no whaiki ki atu. Koe wakai koe komiti whatatau ki he launga whikau waki wafi o whaha ok monuka e kupu whitnoa, kupsi taha, kupsi si, mo ti o konisto tone pe ke are mo tutuna whatuki ai whare area. Pe o te hoko atpe komiti ne whotu, ai ok malawa ke monuka e kupu whitnoa, kupsi wake konisto tone mo tohi tutuni pe me whotu ke are ai, e tutuni a whatuki whare area. Hoi ki o mo awhni mai he tau ai launga koe ni. Koe whotun me komiti ngai totonu, whikau aki pia moe launga. E mātou ngai tau ngāui ki he launga koe ni i homo paloti. Ko mahino e mea tokanki ai ni hoi ki no pere. Pea koe tari ena ko mai me ek tōn pere mia pea moe ek Mr. Polisi. Te koreo ki karake ki tau paloti. Pea mātou ngai ak tutun ki tau hoko atu. Koe roto ki tari, ai ripoti, ai komiti tūmau ki ngai to tonu whare area, whahamanima. Se roto kia te vita whatawi puloka siaso maleni tulsi le intei, pai ata ione, 17 do boa, moare nuku, samiku te waipulu. Rembos ke la tu, ek mista kahi putunga e ai ngā kaut whanua, ek mista mo ui, ek mista tak mamata.
Minister Kimuri pa mo kautawa niya fio ek paremia ek mistako ek mista na business branga ek mistango we ek no pere tuhangana ek no pere tuafitu ek no pere fohe ek no pere tuvano ek no pere vaya ek no pere tu la kepa loto ke toko o fulmau ko ke loto ke tari a ripoti fa manima o que kai ha fa halo to pe ekse ine pe o ki tutuni fare ke tari a foto me komiti tu ma ki ngai totoni fare area ai a ko step up tau hoko ki ai e fa hoko le fa kala ke ai fa ilo fa fonga fa tatau ki tau to tutuni me ko nistutone ke ngahi o ke ngai tutun ki tau mui ki a hoi ki ka ko step hoko pe ni o toi ngai toki whakakato atu i he taimi kou mau mai ai. Tā hoka ki rewa hoi ki he toi ngā tau asnita. Report me komiti lao, whika wagu awhi wa whaa, whika waku mue whotu whawharea rea, whika hiwa wa awhi wa tolu. Kalake ki lao mai reporti, ai tohi whahuna ki reporti. Pot gani whaka aha hiwa ka topo anō wa whaa. Lot fa fanua eksea fa rea tonga nuka lofa eksea i bot ka valu komitu ma ke lao fika mo foto fa fa rea fika hiva wano wa to ko fa papu fa wat ke feituna i bot ka valu wano wa fa komitu ma ke lao me ke feituna mo ho week me mi pa fa rea tonga fika ke i bot ko ni foto fa rea fika hiva o i wano wa tolu. Whapapatu, whamoni na bolta nia liko hi fo fusmalohi, se komitu ma pe lao. La mai tala te upu i puitu apa mo e whamapopo. Puitu au he pestolu, konga tolu. Ko whatu whika hiwa wano wa tolu ne whakahumbai e whafonga kai vai na whiri. Tonga tapwha, na polo maten tapueluel whafofonga e aho tonga fulmataha a kosu wana o atolu whatatau ke tutoni whika whitunga fulmahiwa kupsi taha o ngahi tutoni o ngahi whakataha o ngahi whatongia o wharearea o tonga. Ko ngā whatatau ke miniti wharearea whika hongo fulmatolu wana o wha e aho wha maasu wana o wha. Nai asenita ia i mo te pire e whakatuhu pia koe ngahi ka veingai ne o hake e ngahi whemea koia. Whatatau ki whakamala-ala me whakafofonga. Koe whakatu koe ni ke tukuhifo ki he komit pānga. Ki whakamala-ala e tūnga whakalao a ngahi mea lere o mai ki ngahi aki e ngahi ofisi whakawahenga. Pea o laisenia i he ngahi kosirio whakafoitu i tui. Koe laisenia ngahi kosirio o kuhi potunga o whakatau aki aia koe sino make. I whakamala-ala e iksea o wharearea koe mea lere a ngahi ofisi whakawahenga. O whakatau a kia ai paanga e office whakawahenga. I he taimi o motu ai e mea lere i tūtūni lotonga o kuhokoia koe koloa ai pureanga. O whakafok meire waia, o tuwaki atu whakatau ki he lao ai koloa ai pureanga. Ne mea ai e whakafofonga kai o wahenga whiritonga tapu. Uluaki, na iai ai whakatu me he kau whakafofonga o kakai. Ai paanga e wamano ni mafe ki he mea lere ma e kau whafofonga fo ou na hu mai o nau toki wakai ki he tūkunga o mea lere ai ofisi e aho koia. Koe whakatu koe ni me he komit sosiare me nei whakahu a tohi kore ki he sea o wharearea o tāri. Ka kui kai mahino pe nei toi whakafoki ha ngahi mea lere motua au pito nei ngai aki e ngahi ofisi whakawahe ngā ki mua i he whiri wanoa wataha. Nei whakamalala e whakafofonga kai o wahe ngā whiri tonga tapu nima koe koloa e pureanga o kuiai hono tūtūni he lao te hono pure e pāanga e pureanga Public Finance Management Act. Ne whakamālala e whakafofonga ki he halanga o ngahi koloa e pureanga. Aia o kuiai e komiti o ne whai tūtūni ki he koloa e pureanga pe au ave meai ki he kapneti o whakatatau ki he lao ki mua pe toki tukuatu ki tua. Ne popou ki wakai e whakatu
ko hi ke whakamaapopo ai ngahi whaunga mo i halanga o totonu ke whoi ai ngahi koloa ai pureanga. Nei whakatu he eksea e wharearea ki awe whakatu ki he komiti lao ko hi o whekauaki mo i whakamalaala o ngahi mea whakalao. I whakamalaala e whakafofonga o iai e whakaamu ki whakamahino ai tuunga whakalao o ngahi mea lere ko osku motua pe o mai ki whakataua tuia e pureanga o mau he pureanga ai paanga ko ia. Kau osile sisita ia he ngahi wahe ngawhiri. Ni mana whakatua i eksea wharearea ki tuku hifo ai whakatua ki he komitu mau ki he lao. Kohi o whekauak ai whakatua mo hono whakaukau ai tūkunga whakalao. Pena he tari ki tuku hifo ai whakatua ni ki he komiti lao. Ngau e komiti ki he whakatua whakawharearea whikahiwa wanoa tonu. E hawha e peledi wanoa wha. Nei whakahoko e whakataha e komiti pena e whakafua area e ai e whakatua. Nā ngāwe e komiti ke whakapapau e tūnga whakalao ngahi mea lere motua ngahi wahe ngawhiri a ia ko whakafok ki wharearea. Kauhi koe koloa na e resisita mo lai sendia e ngahi wahe ngawhiri pena i kai ke resisita ia i koloa ai pureanga. Whamalala ke tūnga whakalao ngahi mea lere motua a ngahi wahe ngawhiri. Fitu i ngahi whamalala mi he atensioni are kala ki pure o wharearea pea mo e pure o e waa paanga e wharearea. Koe tūnga whakalao ki hana whakafoki a ngahi mea lere motua, a ngahi wahe ngawhiri o makatunga ia i he maoanga paanga, sos, nai whakatau aki ai mea lere, pia mo ngahi tūtuni ngā aue, pe ko hārea pau o tūtuni ki hana pure i mo e whaunga ki hana tukuange, dispose, ai mea lere ko ia. Malu. O ki ai, ai maoanga paanga ngā maheni e ua ai malawa ki whakatau aki ha mea lere ai office whakamahenga. Uraki, paanga ngahi office whakamahenga, Constituency Office Funds, PCO. Mo e ua whakaloma, paanga tokon whakawharearea, Constituency Fund Grant. Ngahi mea lere, o whatau aki ai paanga ngahi Office whakawahenga. Constituency Office Funds, PCO. Hiva, koe paanga ngahi Office whakawahenga, o whakatau mu aia ki ngahi whakamore, ki ono whakahoko ngāu, operations, a ngahi Office whakawahenga, o kauai, ai whakatau mea lere ki ngā aki ki hono whakahoko ngahi whatongia o e office whakawahenga. Ngofulu, ko ngahi tūtūni ki hono ngā aki o e paanga ngahi office whakawahenga, ko ngahi tūtūni ngā ui ki office whakawahenga, ngahi tūtūni ngā ui. Aia o kune tūtūni e kupsi. Ko sino e paanga ko toa pe e totongi atu me heni, me he vote e wharearea, e tuku atuia me he potunga e paanga, me plan whakafonua. Pea koe ngāui ki ai e whakafouia i ngahi halanga to tongi to tonu kua tūtūni ki ai he lao ki hono pure ai paanga ai pureanga. Tūtūni ngāui ki whare paanga, Treasury Instructions, ngahi tūtūni ngāui, lao pe tūtūni ke he whikaua ki ai ofisi o wharearea. Whatatau ki he kupu ua poini ua walu, o ngahi tūtūni ko ia. Ko ngahi koloa o whakatau ai paanga ai office whakawahenga kawai ai mea lere koe koloa ia ai office o wharearea. O rekod i he office o wharearea ai mea lere i he ne rekod o ngahi koloa tau ki ai office o wharearea asset register. Neongo ia, o whakahoko e office whakawahenga ai ngā au e ki hono resisita o lai sem peretifika. O mea lere ko ia, pia moha toi ngahi whiama o makehe ki mea lere ko uhi, kai lama o ngā aki i hala pune anga, ka koe mea lere o uhi malumalu o e ofisi o wharearea. Mufuru mataha. Koe whunga ngāui ki hono tukuange, dispose ha mea lere, o whakatau aki ai paanga ai ngahi ofisi o wahenga, o kāia i tūtūni walmufuru mawha o ngahi tūtūni ki whare paanga, Treasury Instructions. Whatatau ki tūtūni walmufuru mawha, kono tukuangi ha ngahi kolo ai pureanga ko pau ke tūtūni ki ai komiti ki hono tukuangi ai ngahi kolo ai tau tūmak ai pureanga. Common Assets Disposal Committee. Ai malawa ke tukuangi ai ngahi kolo ko ia i taha o ngahi whaunga e ni mako e ni. Whakatau atu, abe transfer ki ha potungāwe e taha pe ko ha sinoke, abe ko ha mea offer gift ki ha kautaha i kai whakapureanga, NGO, ai au iai e ne tokoni ki he ngahi taumua ngāwe ai pureanga. Tauhi ke ngāwe aki ai kongkonga o mea lele, spare parts, pe ko hono whakataha o ngai, discard as scrap. Hongo fulu maua,
Ia ni pehe, ko hame alere motua, ai na whakatau e paanga ngahi ofisi whakawahenga, e whakafokia ki he ofisi o wharearea, ke toki hoko atu, ai ngā aue ki hono tukuange o whakatau ki tūtuni pangu fulmawha o ngahi tūtuni ai wharepaanga. Kung fulmatolu, i ngahi whemea aki e komiti, o ka pau whakamu e ofisi whakawahenga ke ne tauhi osi ai me alere ko ia. E malawa pe ki ni whakatau ia o ngā aki ai paanga tokoni whakawharearea, e whakahoko ia o whakatau ki whaunga ngāwe ki ai, o ka pau iai ha prosek ki ai, pe ko pau ki mui ki harea pau, ai a whamatala ki ai ai palakalafi, hoko. Ngahi mea lere o whakatau ai paanga tokoni whakawharearea, constituency fund grant. Ang fulmawha, ko banga ko ini o wahe I me he paanga ai pureanga ki he vote ai wharearea I he tau whakapaanga katoa. O whakataumu ai paanga tokoni ki whakapaanga ai ngahi poloseki aia o kune whakaata ai mo popo, o kune whakaai ai mo popo ki ngahi langa whakalakalak whasosiare, whakaekonomika, mo ngahi ngāwe lalahi I ngahi community I loto I ngahi wahenga whiri. Ngulma nima, o kutukuatu ai panga tokoni ko eni o whakatatau ki harea pau, grant agreement. Ko panga tokoni whakawharearea, harea pau tokoni, harea pau. Ai a whakamoni kia ai office o wharearea, mo e tokotaha kone tokoni. Whakatatau ki he kupu walu kupsi tolu o harea pau. Ko ngahi koloa ko whakatau I harea pau tokoni, ko pau ke hoko ia ko e koloa ai sino whakalao o e tokotaha kone tokoni. Pea ko pau, he kai ke tukuangia tu ia tuku kehe, ia hiri a whemai no aki mo e ofisi o e wharearea. O makatu ngai ni I hono whakatau ki ngā eki ki hapoloseki aia nei ia I hono taumu a langa whakalakalaka I he wāhenga whiri o whakatau ki harea pau. Mo whulmaa no, I hono whakatau o mea lere, ko pau ki he tokotaha kore tokoni, ki ne tau ki hare sisita o e kotoa o ngahi koloa ko whakatau ki harea pau, pia ko pau ke o atu a resisita ke office o wharearea I hono whiemau. O whatatau ke kupu wal kupsi ua o e area pau. O fulmafitu, ko paanga ko eni, o wahe I me he paanga ai pureanga ki he vote a wharearea I he tau whakapaanga kotoa. O whakataumu ai paanga tokoni ke whakapaanga a ngahi poloseki aia o ne whakaai ai mo poupou ke ngahi langa whakalakalak whakasosiale, whakaekonomik, mo ngawe lalahi I ngahi community I loto I ngahi wahenga whiri. Ne whakamaapopo he komiti o whakahoko ngahi whakamalala ko ini ke whakafofonga kai tonga tapwha. Ne whakawhei foki he komiti a whainga maari ke whafofonga ke o mai haanitari pe ko whehui ki mua pe whakahuatu a report a komiti. Whakataha mo whakafofonga kai tonga tapwha. Ia hong fulmahiwa suni wano o wha, ne whakawhei he komiti ai whakafofonga ke whakataha a komiti ke whakamalaala ai ola o ngā komiti whakawaki mo whakatu. Ko ngā ua noa. Ne whakatonga I he komiti, I e ni whakawaki mo ngahi tūtuni ngā hue. Ko ngahi tūtuni pe ia ai wharearea. Ko ngahi mea lere ko ia, o whakatau mua ko toa pe ia ma ai wahenga whiri, pea makatunga re vai ai whemau ke hoko atu ai pe hono ngā aki, o ngahi mea lere mo tua, ke tokon, ke ngahi ngāue I he wahenga whiri, he ku ke ngāue lelei pe a ngahi mea lere mo tua ko ia. Ne whakatonga I whoki he komiti, o malawa pe ke resisita a ngahi mea lere ko ini, e ngahi sino kehe o hange ko kosiri o, e koe office wa wahenga, pe malawa pe ke pehe koe koloa whakalao ia a ngahi sino ko ia. O ngari whipaki re vai mo ngahi tūtūni ngā aue. O ke ilahi whoki mo whiema o mea lere a ngahi kupu kehe, I he wahenga whiri o hange koe kau office a kolo, kau pure whakawahe, polisi whakakolo, mo office whakawahenga, ke tokoni ko nau ngahi whatongia ke wahenga whiri. Koe taimi lahi o nau ngawe a kipe e nau ngahi mea lere tāu taha. Wafulu mataha. Na iai ai whakotu whakaukau ke toi wakai e ngahi tūtoni ngāwe ai wharearea o kauai ai whaunga ngāwe ki hono tukuange, dispose o ngahi mea lere motua. Koe taha o ngahi whakotu whakaukau ki ai, na lava ke tuku bea ngahi mea lere motua I ngahi wahenga whiri ke tokoni ke ni ihi o nau whakahoko e ngahi ngāwe mai wahenga whiri, kai oua e whakafoki ke office o wharearea ke tukuange. E malawa foki, ke tok ātita e ngahi whaunga ngāwe ko ia e ātita. I taimta tau,
na ia e tokanga ke to whakamahinoa ni a ngahi sino ke le sisita whakalao ai a ngahi mea lele. Ko uhi ke whakamapau o kwhena pas me ngahi tūtū ni mo whakapapau i whoki e hokuat a hono ngāwe aki o ngahi mea lele ki ngahi ngāwe ai wahenga whiri ne onge e hū mai ha whakafofonga who'o. O fulma ua, ne mau inga ia a komiti i hono ohake a ngahi whakatu whakaukau ko ini pia ki whakakau atu i he taimi o kuarea iai ai whakatu u whakawharearea. Ola o ngā e komiti. O fulma atolu koka kato a ngā e komiti ki whakatu uni, ai a kono whakatonga i he komiti ai tūkunga whakalao o ngahi mea lere motua. Ko mea lere ne whakatau aki ai paanga a ngahi office whawahenga ko e koloa ia ai wharearea. Pea tukuange ia a whatatau ki he tūtuni walu ngofulu mawha o ngahi tūtuni ai wharepanga, treasury instructions. Ko mea lere ne whakatau aki ai paanga tokoni whakawharearea o kuhoko ia ko e koloa ai sino whakalao o i toko taha kore tokoni. Pea whakatau ki harea pau. Ko no tukuange o whakahoko ia i he hiri ha whemahino ai toko taha kore tokoni mo e office o i wharearea. Uhul mawha. Madunga i hakore e whakafonga kai tonga tapwha ko uhi ke toi whakawhaingo fua iange a hono ngā eke he ngahi wahenga whiri e ngahi mea lere motua. Ko whakatau aki ai paanga o ngahi office whawahenga e paanga tokoni whakawharearea. Nai toi whakatau ngā ipe e komiti ai whiemau ke toi whakai ipe ai ngahi tūturi ngā ue mō ngahi whaunga ngā ai wharearea o whakau aki mō ngahi koloa ai wharearea. O kau ki ai a ngahi sino ngā aue e re sisitai a ngahi koloa ko ia mo ngahi whaunga ngā aue ki hono tukuange. Whakamāpopo mo ngahi whakatū. O fulmani ma, i hono whakamāpopo. Ko kakato a ngā a komiti ki whakatū whakawharearea whikahiwa wano o watolu. Pea koat a ngahi whakatū a komiti o anga pen. Tā whakaloma ki tari a report whikawalu wano o wawha komitu ma pelao. Ua whakaloma, ke whakatoa ngā e tūku ngā whakalao o ngahi mea lere motua. Ko mea lere ne whakatau aki ai paanga. A ngahi office whawahenga ko e koloa ia ai wharearea. Pea tukuange ia whakatatau ki tūtuni walu ngofulu mawha a ngahi tūtuni ai wharepaanga. Treasury instructions. Ko mea lere ne whakatau aki ai paanga tokoni whakawharearea o koko ia ko e koloa ai sino whakalao o toko taha kore tokoni. Pea whakatatau ki harea pau. Kono tukuange o whakahoko ia i hiri a whimainoa ai toko taha kore tokoni mo e ofisi o wharearea. Longa tolu, ke toi wakai e ngahi tūtuni ngawe e ofisi o wharearea o whakau ak mo ngahi koloa e ofisi o wharearea o kau ai ngahi mea lere mo ngahi whaunga ngā aue ki hono tukuange dispose. Whawhakaloma ke area i e whakatū whakawharearea whikahiwa wanoa watolu. Alexia. Mano ka ke moho eki, ngā tahe tau taim whakatahe ke hauni, toro e whare ke hong whurua pampong, mo mea ki tau ke est. Ka ke est tau eki ka sisu ka est, mo wharai o toka tamai, whahe la Maria Manion, ke tiki tau toko tau hauan whaipio tangata. Amen. Tunga i heanga leleia pureanga Australia, o kumalawai ki mau whakamafola hanga tonu atu, a e to uwharearea o i wanoa wawha. We are broadcasting the parliamentary deliberations for 2024 with the compliments of the Australian government.